Hello, check. Khai le, vekpi na nitak pha. Hello, hello. Ei, nitak pha. Hello, hello. Leitung hun sia kawmkal lak pan ah i biak Pasian in ah hong ompih toto in ah tuni khatvei amah biakpiaknate kipan thei kik ding i hih manin ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. In ah i hunte kipan nuam i hih manin ah praise and worship te tawh kipan ni mate. In kipan nading in ah Siamah Cing Thom in ah apna hong neihsak le maw. Ki-apna nei ni aw le guai vekpi in ah. Thungen ni. Itna sang pen tawh kote nuntakna ten cingkem Pa Pasian, tuni takin ah khatvei nangmah biakpiakna nei thei ding ka hih manun ah na tungah lungdamna kong ko hi. Tu-in ah Topa la tawh nangmah minphatna nei ding hi ung. Na Kha Siangtho in hong ompih ta inla, hong makaih ta in ci-in Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le, Topa ei din hoihna e ci-in ah i Topa ei tungah hong hoihna lasakna tawh mah tawh lungdam ko ziahziah ni maw. Topa ei din hoihna e. Tua na sin thu sut leng maw, tua lei niam sin thu thei phat lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei din khua hong vang, tu na tate hi hang e. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte tu na hon dom sang ta, Topa ei din hoih. A panna bang khat sak ni maw. Tua na sin thu sut leng khut beng ziahziah ni guai vekpi in ah mate. Sin thu thei phat lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei din khua a hong vang, tu na tate hi hang e. Phatna zaila, phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte tu na hon dom sang ta, Topa ei din hoihna e. Itna thu sang kei leng maw bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte tu na hon dom sang ta, Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le satnate nei hang, tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo banga hong khualna, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte tu na hon dom sang ta, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm ding, phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na se lungmawlte tu na hon dom sang ta, Topa ei din hoihna e. Topa ei din hoihna e. Topa ei din hoihna e. A kizom in ah, Topa aw kong muang hi cih la tawh Pasian min phatna nei leuleu ni. sak aw. Mite muan ding sangin Topa muan hoih zaw hi. A muang mite lampi Topa'n huh in kem hi. Hong paisan ngei lo hi, hong nusia ngei lo hi. Hih leitung ka nung sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw, dittakin na phalim hong sem aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong kawlsak aw. Hong theikhial ngei lo hi, hong telkhial ngei lo hi. Amah muanna sungah dotna khempeuh beng hi. Hong ngenkhial ngei lo hi, hong hawmkhial ngei lo hi. Hih leitung ka nung sung Topa bek kong muang hi. Kei hong sung in, kei hong liah in, ka Honpa aw, ka suangpi aw, dittakin na phalim hong sem aw. Lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong kha in, na ang sungah lungmuang takin hong kawlsak aw. I patna la dingin ah, i vekpi in dingin ah, phat ding na kilawm hi Topa. Vekpi in a din lamen san ni. Phat ding na kilawm hi Topa, Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Khatvei tawh, Topa, phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm. om hi. Phattheihna kilawm hi Topa, minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh le ukzawhna khempeuh le phatna khempeuh a ngah dingin ah a kilawm Topa Pasian, na hoihna hangin ah tuni-in ah na min kong phat uh hi. Tu-in ah zong Topa ka hunte kipan kik ding hi ta ung. Na Kha Siangtho in ah hong tuamsuk ngiat inla, la kisa ding, thu kigen dingte khempeuh nangma min phatna, nangma minthan nading le nangma vangliat nading bek hong suaksak inla, a kigen ding thu khempeuh zong telsiamna, kha pilna hong guansuk lai ta in. Jesu min suangin ah ka hun ka vai uh le kote mahmah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Kha le tuni i effortte a ni hong beito hinin ta mate guai. Beito hinin a mi zong bei hinin pian i hiam aw guai. Tutna hong tam pianin mate. Bangbang le nasep kilut kik khin gai ta ahih man mate. Topa'n tuni-in ah a tano hizah ama thu a lunggulh a hong pai a tano hizah hong kaikhawm ahih manin ah a masa in ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Kha le tuni a nitak tawp lam hi ta mate. I Lai Siangtho bulphuh ngiat hong sim ning hi. Jeremiah a lian 6 a neu 16na. Topa thugen hih ahi hi. Lam ka bomte ah dingin en unla, tanglai lampite dong un. Lam hoih koi pen hiam cih dong un, dongin tawn pah un. Tua ciangin na hinna un tawldamna a mu ding hi. Ahi hangin tua lampi tawn dah ni na ci uh hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat in Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Kha le, leitungah na pen a thak, a thak, a thak kideih hi. Ahi hang i kha nuntak nadingin ah lamlui a kipat cil a kipan hong kipia tawntung nuntakna i ngah kik theih nadingin ahi lampi pen a lui mah tawn a, nuntakna thak a ngah, i ngah theih nadingin ah lampi lui tawn a, tu tawh nuntakna, nuntak tawntungna a kingah thei ding hi lam pen i phawk ciat dingin ah kideih masa hang. Kha le, guai tha i ngah limlim hi a tutung i effort. Nung in ah, zan in ah Sia Thang Khek cih mah bangin ah i zakzaksa, zate in a piang ahi hang i tel loh tampi tak pen siapa in ah hong pulak khia ahih manin ah, kei bang pen zakzaksa ahi hangin ah ka muh thak, ka tel thak pen tampi tak om hi. Mate, tua ahih man keimah bangin zong, no zong tu bangin ah tel thak na muh thak uh tampi tak om dingin lamen ing. A tawp dung mah citak takin ah Topa thu lunggulh takin ah a pai kim zo ciat dingin ah Topa'n mimal kim kha thahatna le pumpi taksa cidamna teng piasuk ta hen. Kha le hunte pai Topa zenzen ni in ah la sam pah ni mate guai. La sam pah ding hi hang. Topa min phatna aw tawh hong neihsak dingin ah Pa CK Mang le a pawlte a masa in sam pah ding hi hang. Amah a sa dih, Topa min a phat dih, a tanote le Kha Siangtho i muakna in ah i vekpi in ah i khut beng ni guai. Halleluiah. Tuni-in ah Topa thu lunggulh a hong pai a tate khempeuh Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Kong lasak ding uh pen i theihtheihsa hi-in ah, ahi zongin ah, a thu mahmah na na ngaihsak le uh cin ci hong thum nuam ung ei. A thu ngaihsun lua in pan mangngilh kha ngei. Amen. Sim gamtat paunate, Jesu sim thei lai malte hiam? Nisim limlang na et bang ki-en zel in. Na supna paina nei khempeuh, mi zawng mi genthei tampi om. Hun om lai hong pia in cin Topa nong sang. Hong zuan lo ding maw, hong bel lo ding maw? Ka lungkhamna pai khempeuh thei khin hi. A gim a gawl mi khempeuhte, hong pai un, tawldam hong pia ning. Nisim in Topa nong khun tu nong sam lai. A zawng a hau a lian a neu, a kua ci lo hong pai ve un. Hong pai un, tu nong samna aw na zak lai. Mittaw khel vai beng mongten zong Topa sapna aw na za uh. Na thumnate za in cin Topa nong sang. Hong zuan lo ding maw, hong bel lo ding maw? Na lungkhamna pai khempeuh thei khin hi. A gim a gawl mi khempeuhte, hong pai un, tawldam hong pia ning. Nisim in Topa nong khun tu nong sam lai. Na sepna thuakna thumnate Topa'n hong zak lo om lo hi. Na vawh bangin ni tawm ni ciang at ni teh. Tuu le keel hong khen ni tak ciang na tunna ding mun paisa in. Hun om lai hong zuan in cin Topa nong sang. Hong zuan lo ding maw, hong bel lo ding maw? Na lungkhamna pai khempeuh thei khin hi. A gim a gawl mi khempeuhte, hong pai un, tawldam hong pia ning. Nisim in Topa nong khun tu nong sam pia ni. Nisimin Topa nong kuntu nong sam lai. Nisimin Topa nong kuntu nong sam lai. Topa minthanna ngah ta hen. Ale, aw kihual tak le lamal hoih tak tawh mate Topa min phatna hong neihsak ahi Pa C.K. Mangte lawmtate tung panah nakpi takin lungdam hang. Amau lasakna tungtawn paninah a kuamah tekinah Topa kiang zuana, Topa tawh tuni inah Topa tawh i kimuh thakna ahi ngiat din Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le tunah neihsa tawh Topa biakpiakna lamah pai ding hanga, sumpi dotna nei nuam i hih maninah, sumpi kaihkhopna hong neihsak dinah Kappi le Niangno ci ni maw? Kappi le Niangno apna hong neihsak dinah Upa Pakhup maw? Pakhup inah sumpite apna hong neihsak ding hi. Sumpi don sunginah Topa min phatna hong neihsak dinah Siamah Cingtom Jesu min tawh sam hi ding hi hang. Check, check, check. Mihing nuntakna tompak bal bang lel hi. Lungkham buaina haksatna sung pan a mangthang cip ding Topa'n hong tatkhiat nungsang. Ama itna sungah nungta ding hi. Na lungsim pumpi ningsak ken maw? Kha Siangtho tenna biakinn suksiat ding hi kei. Ei a hi lo Pasian ahi. Lawng kei un, a siang lo peuhmah lawng kei un. No le no kisiansuah tawm ci. Lungsim pumpi kha tha hong dimsak kik ding hi. Zani tuni a tawntung kikhel lo hi. Na lungsim pumpi ningsak ken maw? Kha Siangtho tenna biakinn suksiat ding hi kei. Ei a hi lo Pasian ahi. Pasian suahtawn un ci. Lungsim pumpi kha tha hong dimsak kik ding hi. Zani tuni a tawntung kikhen lo hi. Na lungsim pumpi ninsak ken maw? Kha Siangtho tenna biakinn suksiat ding hi kei. Ei a hi lo Pasian a hi. Na lungsim pumpi ninsak ken maw? Kha Siangtho tenna biakinn suksiat ding hi kei. Ei a hi lo Pasian a hi. Ei a hi lo Pasian a hi. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim vanglianpa Pasian, Topa, na tungah lungdam ung ei. Nitak khat zaw nitak khat nangma ompihnate nang kilangsak a, tuni-in zong Topa na tate tazah na mai-ah na thupha sang dingin hun hoih hun pha na i ngahsak khia manin nuamin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa, tuni-in kote in ko guah beh hi loin Topa, nangmah ei piahsa sum sung panin ka phal za ciat uh kang kaikhawm uh hi. Pa Pasian, tam mi sumte nangman thupha ei piahpiah in. A kizat a kizehna ah a muibun sumpite hong hisah in. A pia mimal a dingin Topa, supna vaina hi loin, mailam hunah sepna bawlnate ah lawhcinna hong hisah zaw ta in. Topa, lungdam ung. Tam mi sumte muandang suandang nei loin ka Topa Jesu min suan na khut kuah muanhuai sungah ka ngap uh hi, vanglianpa Pasian aw. Amen. Ai le, Topa min aw tawh hong phatsakte ahi zongin, Topa gam le lei a dingin ah sumpi hong kaikhopsakte ahi zongin, le apna hong neihsakte tungah nakpi takin lungdam hang. Topan na kitangsap thuphate hong buaksuk ciat ta hen. Khai le, tu kikal i hunpi lam siapa sam nuam ta i hih manin ah, hong kipulak den ahi mate, tu effort sungin ah, siapa thugente hi sa ing, Lai Siangtho Pasian kammal tawh kituak mah hi, ci-a khensatna a nei i om leh mate, siate tungah ahi zongin, a kuamah peuh siate tungah mate, min sei en, kipia thei hi, kituiphum nuamte maw. Tua ciangin ah kamsangnu lai-atte zong, ya, a nungah counter ah maw, nungang kipulakte ci ni, nungang kisimsimte maw, tuate zong kingah hi. Tua ahih manin ah a deih a lunggulh i om leh amah ma nungah counter ah kidawp thei hi cih zong zasak nuam lai ing ei. Khai le, i hunte hong pai toto, hong pai hinin tamawk ahih manin ah, siapa i zaknop, tuni ah i zaknop i lunggulh pen siapa kiang pan ah Pasian thuman thutak hong genkhiat ding a lunggulh i hih manin ah, siapa sam nuam ta i hih manin ah, siapa i sam nadingin ah, Topa min phatna hong neihsak dingin ah Sia Ha Hang, Jesu min tawh a sam hi ding hi hang. Sia Ha Hang in Topa min phatna hong neihsak, hong neih khit tak ciangin ah siapa in ah hun om lai teng khempeuh aman hong la to ding hi. Leitungah tomno i nuntak sungin ah Pasian adingin ah semkhawm lo ding hiam? Vantungah i kham lukhu ding hi cih tawh Pasian min phatna nei ning. Pasian hong piak hinna in kumkhua sawt khangin gamgua bang hin ding hi lo. Tomno kalsim lei na nun sungin Topa ading met bawlin na nunna Jesu kizangsakin a hun om lai hi. Sawt lo tai khua hong val ding hi. Hahkatin lungkia ken, upna tawh na sansak, siansin thusin lai paitem bang kuah denin, ni tawm ni ciang vana na kham lukhu ding, aksi bangte diamdiam ding hi. Nang le kei nuntakna in ni bang tum in mui khua bang hong zin ma-in, Jesu mai-ah i tun ni ciang, oh, a mangthang kha khat bek khuamial sung pan honkhia lo ding maw? Hahkat takin Topa ading kipiakhia ni. Hahkatin lungkia ken, upna tawh na sansak, siansin thusin lai paitem bang kuah denin, ni tawm ni ciang vana na kham lukhu ding, aksi bangte diamdiam ding hi. Hahkatin lungkia ken, upna tawh na sansak, siansin thusin lai paitem bang kuah denin, ni tawm ni ciang vana na kham lukhu ding, aksi bangte diamdiam ding hi. Hahkatin lungkia ken, upna tawh na sansak, siansin thusin lai paitem bang kuah denin, ni tawm ni ciang vana na kham lukhu ding, aksi bangte diamdiam ding hi. Aksi bangte diamdiam ding hi. Topa min than nai ta hen. Le tuni zan bangzah nai ta le tuni tu zan pen zan Zan nga maw, zan guk maw, zan sagih, zan sagihna. Tuni ciangciang ma hong panpih i Topa Pasian in minthanna ngah ta hen. I hun kipan Topa pah lel ni. Zani a i gen pen bang thu i ta leh, bang i ta leh? Sunday. Sunday pen ei a maw, Pasian a? RC-te a maw. Ei a hi lo hi maw, Sunday ci pen pawlkhat ten Topa Jesu thawhkik ni hi ci-in, Sabbath pen Israel-te pia in Sunday pen Topa Jesu thawhkik ni hi cianga, ei a hi ci dan khat a Sabbath mudah in Sunday mah pom tentan in, tua tawh lungkim mahmah lel hi ei. A taktakin maw, Sabbath pen Pasian a a man. Pasian mite ahih mana Israel-te tungah a man a ciaptehna a piak bekin, Israel-te ahi lo in Pasian a man neihsa pen Israel-te tawlngakna ding a piak hi zaw ei maw. Tua leh Sunday pen i gen mah bangin a laibu tawh bang tawh gen ci leng maw, i Zawma pawlpi RC-te in koma pawlpi vanglian hi ci ka kiciaptehna uh pen Sunday hi a cih pen en tua tawh lungkim in Pasian a sanga mi a deih zaw hi cia maw. Mi tampi takah kipuk hi ei. Lampi lui kizuan nuam, zui nuam nawn loin lamthak mah kitawn nuam den kei mate. Tua lamthak khempeuh pen bel hinna hi lo hi ei. Lampi lui tawn un na tawl uh dam lo ding hi. Ahi na le na tawl uh dam ding hi. Ahi hangin ka tawn kei ding uh hi. Tua i tawn uh kei le kitan nei lo, bangmah ei a ding bangmah piahtana lo. Ni khat ni ci amau piahtana phisian ding hi lel maw. Ahi ciang tua i gen ni pen tun zong lampi lui mah ahi. Mi pawlkhat ten bang gen, gupna le nekna dawnna kisai vet lo hi. I up le gupna kingah lel hi. Tua nekna tua ne lo ding, tua ci lo ding cih tantam lua. No Seven Day te pen tantam lua. Na thu bel hoih mah, ahi hang tantam lua zaw ngap keng. Voksa mahmah duh ing, voksa pen ka sihpih ding hi a cih pawlkhat om hi lai ei. A tua pen kuate pawl hi lai ding, a sia pipi mah hi lai ei maw. Evangelist a vakvak hi, pawlpi a kemte mah hi veve lai ei. A tuate in za la tep lai maw, kuan pawng la hai lai. Tuate a voksa si khawng la zial mang ziau lel. A tua teng pi mah in Pasian thu gengen hi ei maw. Ka sihpih ding hi. Pasian sanga voksa pen sihpih ngam zaw maw? Sihpih pen bel kisihpih takpi kha ding vai maw? Lau ei maw, hi takah tua banga voksa mah sihpih nana a ci i om khak zenzen le maw, si takpi ding hiang ei. Lau hi ei. Tua ciang lampi lui bang hiam? Lampi lui ah Topa Pasian in tua nekna dawnna pen gupna tawh kisaisak maw, kisaisak lo ci kikum ni ei. Tuni tua leh mite genna penah Piancil panin Topa Jesu dong ciang pen hi pen bel pa hun kici ve maw? Ei in a khen, ei Seven Day ten a khen hi zenzen lo inah mite khen dan i tel theihna ka cihna hi. Bethlehem ah Topa Jesu hong piang, singlamteh tawh hong si cia hih kikal pen bel tapa hun hong kicina, singlamteh khit tun dong ciang pen bel hehpihna hun kicin. Mite tampi ta cih hi ei. Tua ciangah Pa hun, Tapa hun, Kha Siangtho hehpihna hun hong kicina. Tua leh tua Sabbath khawng, thukham khawng, voksa nek lo ding, sa siang le sa siang lo i gen cianga, tua bel Topa Jesu hong si ciangin a mansa hi ta hi, hun lui lai hi ta hi. Nidang lai Israel-te hun lai hi bek hi, Israel-te kipiak bek hi. Sabbath zong Israel ta hi. Tua sanin sa siang cihte zong Israel ta hi. Ei khalamah a piangthak Jesu Khazih khit ciangin ei a ding bangmah kisam nawn kei hong kici hi ei. Tua pen ahi takpi mah hiam, en ni ei. Leitung piancil panin Topa Jesu hong pian kikal teng kum bangzah sawt hi ta le, i gengen kum bangzah sawt? Kum 4000 sawt hi ei. Leitung pian zaw, Adam a pian zaw kum 4000 cianga Topa Jesu Bethlehem ah hong piang pan hi ei. Tua kum 4000 sawt hi ei, kum 4000. Hih kum 4000 hun sung tengin Pasian mite in bang ne a bang dawn hiam, a kikum ni hiang ei. Kei a masa penpen in en ni ei. Ni khat ni in Topa Pasian bang bawl? Khuavak bawl hi ei. Te tuang in ni nih ni in, ni nih ni in vantung ci ni maw? Ni thum ni in singkung lopate bawl hi ei. Singkung lopa cih ciangin tua i neknek khaicite a pa tam maw? Lopa bek ding maw? I apple nekte leng maw? I buh nekte maw? Tua i nek khaici khempeuh ni thum ni a piang hi. Ni li ni in bang piang? ni kha aksi ni nga ni-in vana leng vasa le tui sungah om ngasate, ganhing, tui sung ganhing khempeuh. Ni guk ni-in mihing le ganhing masa zaw lai hi, ganhing piang masa zaw hi, ganhing le mihing maw. Ni sagih ni tawlnga thupha pia siangtho sak hi ei. Ke, en ni ei. Tun ganhingte sangin mihingte piang masa zaw maw, piang nunung zaw? A nunung zaw hi ei. Ni guk ni ganhingte a piansak khit ciangin mihingte piang pan hi ei. Tua a nau piansak khempeuh lo ah nautum pen ei teng hi ve. Mihingte pen nautum pen ve. Maw, nautum pen hi napi in ah leitung ganhing na khempeuh a uk pen a Topa Pasian hong koih kik ta leuleu hi ei. Nautum penpen in na khempeuh leitung hong uksak hi ei. Saipi lian mahmah, a saipi tungah kituang thei lel. Sahangte kitat om mahmah, a hangah sahangte kimawlpih thei lel. Mihingte en pen ganhingte kizo lua hi ei. Bang hiam ta a lian ta zongin mualte kisutan zo lel maw. Tua pen bang Pasian hong piak power hi ei. Tua leh hih zah power nei in hih piansakna khempeuh tungah ukzawhna i nei theihna Pasian hong piak pen, tua leh bang hanga nautum pen a hong koih hi tam? Heh, tak ngaihsun ni ei. Bang hanga a tum penpen, a piang masa penpen koih pat leh man lel lo maw? Bang hanga a masa pen hong koih lo a, a nunung penpen hong koih hi tam? Ganhingte sang zong bangci kinau zaw lai mawk maw? A bang hang hi tam? Bang hanga mihing ni khat ni a Pasian bawl lo ci pah ni ei. Ken na lungsim ah om in ci ei, hong gen sin uh le. Ni khat ni a bang hanga Pasian mihing bawl pah lo? A om nading om lo ci ei, om nading om lo. Sia mah a vung hoih om nading om lo hi ci ei. Ei, a dang ei le. Ei, sia hangin nek ding om lo hi ci ve. A man dia le. A man dia le. Hei, en sin uh le. Ni khat ni-in mihing a piang zenzen leh, ni khat ni a khuavak piang ci leng, ni khat ni na piang leh, ni khat ni mihing piang leh khuavak om tam? Om lo ding teh, tun migilo penpen thongkiate koi a kikoih ta le? Kolbul sa a khuamial la kikoih hi ven. Topa Pasian ei mihingte pen bel thong dan, thong khuamial a hong koih tawh kibang ding a ve maw? Tua leh ni khat ni hong koih zenzen leh bang an i ne tam? I nek ding om tam? A ni thum ni ciang singkung lopa hong piang pan. Ni nga ni cianga vantung a leng vasa le tui sung ganhingte hong piang pan. A ni guk ni ganhing hong piang ci leng, ni khat ni-in Pasian mihing hong bawl seisai leh i omna ding pen om ci mai ni, leitung om khin te maw, leitung om hi ciang om ci pong ni a khuamial cip ding. Tua leh i nek ding om lo ding. Bangci nuntak ding? Na ngaihsun thei uh hia? Tua leh Topa Pasian in mihing hong bawl pen, a nunung penpen hong bawl pen a deihna bang, i omna ding hi ta zong, nisa hi ta zong, guahtui hi ta zong, nek ding dawn ding hi ta zong, omna na khempeuh a senten a om khit cianga mihing hong bawl pan hi ei. Pasian mihingte bang zah ta hong it a, hong khoi a, hong kem, hong khawl cih pen bel piansakna mahmah ngaihsun leng a kilang pah lian hi ei. Mihing hong pian khit cianga bangci, a nek ding om pah ziau lele, nitang khatang om ziau lele, huihte hong nung pah ziau lele, etlawm pah hoihte hong om pah ziau lele, ganhingte tawh hong kimawl pah ziau lele, amah dia bangmah kitasam om vet loin nuamtang om theihna pen Topa vaihawm, tua pen a nunung penpen hong piansakna a ve. Topa hong itna kilang ahi maw? Piansakna na ngaihsutna uh leh Pasian itna kilang semsem hi maw? Ei a pawlkhat ten pen bel piansakna pen bel ngaihsun se loin singlamteh pan hong pat seisai cianga hih teng phawk nawn loin Pasian itna phawk nawn lo. Pasian itna phawk nawn lo ahih manin bangci, Jesu Khazih itna phawk nawn lo hi cianga thukhamte kisam kei e, tua ante phamawh kei e hong kici ta. Pasian hong itna ngaihsun leng maw, Pasian phuh pawlpi Eden huanah i nek ding a vaihawmpa in bang nek ding hong pia hiam cih pen kingaihsun thei pah lian hi ei. A hoih sa lian a hong koih vaihawm hi ei. Ahi hangin ei Zomite ci ni ei, zi nei ding ciangin tai inn neihsa, mawtaw neihsa, a sentena a koih i tam hia le? Kitam khol lo ve maw? Kingai in kiteng i liau len, hong piangpiang to lel. Piang to lel, tua Pasian hehpihna veve hi mate. Pasian tua bang ding mihingte hong bawl lo hi ei. Na khempeuh siman keng suai masa in a Sente nong vaihawmpih hi. Tua ciangah ei i ngaihsut bang, ei i ngaihsut bangah Pasian a ngaihsun dek suai lo ve. Pasian ei a ding hong khawl lua ve. Tua leh en ni ei tun Piancil a lian 1 a neu 29na sung ngai ni ei. Pasian in mihingte hong bawl khit ciangin i nek ding hong kisam ta maw? Hih tengah singkung lopa piang khin ta, vana khempeuh piang khin ta, na nek ding bang, i nek ding bang hong pia hiam? Ngai ni ei tun. Pasian in, en un, leitung maitang khempeuh a om tang a piangsak kungnote khempeuh le a gah sunga tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate anin na ne thei ding uh hi. Bang hong pia? Tang a pia, singgah ci ding mah hi lel mate. Singgah hong pia hi lel. Singgah hong pia hi a, singte hong pia hi a le. A teh hong pia hi a le. A teh a pai a, singte a pai a. Dena, a gah bek pa mate. Ahi na, a singte a pai a le dena. Pa nai lo. Tua le, leinuai a a tak, bal, kawlkai, ci khawngte a pai a le. Pa nai lo bang pia, a gah bek hong pia hi ei, singgah a gah bek hi ve. Hong pia hi ei. Tua le, ganhing hong pia hia le? Ganhing om nai lo maw? Om khin napi in bang hang hong pia lo hi tam? Bang hang hong pia hi tam, hong pia lo hi tam? Ngaihsun sin ua le. Hih, kuamah lungngai vet lo hi maw? Sia Khai Meng in, Sia Khai Meng a thei om hia le? Sia Khai Meng in Tamu om lai a. Khatvei khua sungah pawi kibawl hi ci ve, kei zong ka pai hi ci ve. Tua leh i lawmte siate khat tawh kimuh in, ken sa ne lo ka hih cianga, sa ne lo cih pen ci ve. Pasian in nek dinga hong piansak khit nungsang i nek kei leh Pasian um lo kihi zaw hi, hong ci hi ci ve. Mate, hi bilbel sang mate. Pasian piangsak hi ven maw? Nek ding hong piansak hi ci mawk ve. Tua leh Pasian ganhing pen nek ding a piansak maw? A piansak hi leh singgah kong piak mah bangin ganhingte zong kong pia hi ci ding hi ei. Ahi hang ganhing piang khin napi in ah, ganhing pia lo in ah, singgah pia sese, singgah bek pia sese hi ei. Pia sese hi tekah i ngaihsut siam pah ding kisam ei. Aw, Piancil a ni ci pen Adam te Eva te in pen bel ganhing sa na ne lo a, singgah bek ne hi ci pen bel ciamteh ding maw? Mite gen khempeuh amen, amen pahpah lo ding. Man maw man lo ci pen i ngaihsut ding. Eden huanah lampi a bawl masa penpen bel Topa Pasian in mihingte nuntakna an nek ding pen bel singgah hong pia hi. Tua leh hih singgah nek pen bel, singgah i nek mana, an i nek mana mihing a kipiang maw, ahih kei leh mihing i hih mana an kine ahi tam? A koi zaw hi ding? Mihing i hih mana an kine hi zaw maw? Bang hang, Adam hong bawl masa ven. Hong bawl khit teh a hun hong muamin mihing hong hih khit teh a nek ding singgah ne o, hong ci hi pan hi ei maw? Nang singgah ne, an ne na hih teh mihing hong piangsak ni ei, a ci hi zenzen lo. Tua leh mite in bang ci, gupna le an nek tui dawn kisai lo hi ci ve. A kisaihna i mu thei hia le hia, tawmkhat pen mu thei ta uh hia le? Ama gupsa, ama mi siangthosa, ama bang a bawl Adam pen a nek ding pen ganhing zong piang khin, vasa zong piang khin, tui sung ganhing zong piang khin, singkung lopa na khempeuh piang khin teng lakah singgah bek pia ahih teh sa a piak lohna pen a hang om hi ding hi ci pen kimu thei hi ei. Bang hang sa pia lo? A hang om hi ding. Ke, tun i khua sungah tun motorcycle tai ei, motor tai ei, tai zizi ei. Tua leh cycle, motorcycle ci, tua motorcycle te pen diesel kithun i ta leh, diesel kithun i tam? Bang hi ding? Datsi kithun ve. Tua leh a bawlte in datsi thun ding a bawl in, datsi thun ciangah tai thei e ve. Tua leh a bawlte in datsi a thun ding a bawl kim lai, khat peuhpeuh kingah lele phamawh kei e, i neih peuh pha zo thun thei, i neih penpen diesel sungsuk leng bang a ci tam? Diesel thun leng bang a ci tam? Tai thei lo ding. Bang hang? Diesel kithun dinga a bawlten bawl hi lo inah, datsi thun bek tawh a tai dinga a na bawl hi se ve. Tua mah bangah mihing zong pen singka bek a ne dinga Topa Pasian hong bawl hi in, a ban bana ganhingte a ban zial mang ding, ui banga vok banga a ban nek ding hong bawl hi zenzen lo. I thei ding maw? A tua pen mite in ngaihsun loin Eden huanah ganhing om khin hi man, nek ding hong piansak hi, ban zial mang lel ding hi, a kici a ve. I ban zial mang manman in tun Sen gam ah bang piang i ta le tun. I gam ah bang tung ta tun, natna hoih lo tuamtuam hong tunga kipatau mahmah maw. Muk khawng bang tuam lai ta, sanggampa bangten a ngawng awh in a taktak a muk a tuam ding hi zaw maw. Hih pen tuamna pen bang hang, tua natna kikul lo ding deihna ve maw. Hih hong piankhiatna a hang bang hia le? Baksa pan hong piang hi ci mawk hi ven maw. Baksa pan. Tua ciangah sanek pen a hoih lo lam mah hi zaw mai. Pasian in i dam nading hi le pen pen lung uh ah hihte hong nek khun hong pia ding uh ve. Tua le tua a kakuaisi dingin bang hoih hi kici kei leuleu tun. Tuan bak natna pana i ngah lo ding bang hoih kici kei ta leh. Lo thangsan, tua natna pen Pasian ne un hong ci, singkate nampansa si, music pana kakuaisi hong leng kit hi ei. Maw, tua ciangah tun ei teng khempeuh zong pen ban zial mang ding cihte hi lo zaw inah, Pasian deih maw deih lo, Pasian nei cih pen bel i ngaihsut siam ding tua ka deihna hi ei. Tua le a tawpna kha en kit ni ei. Tun Topa Pasian in singkah khempeuh na nek ding kong pia hi ci ven maw, Piancil a lian 1 neu 29na sungah na nek ding uh singkah khempeuh kong pia hi ci ve. A hiang bangci a laizanga om sia le pha theihna sing pen na nek leh bangci ding, na si ding hi, ne peuhmah ken ci hi ei. A hiang a veka ne in ci napi in a tawpna penah sia le pha theihna singkah pen ne lo ding, na nek leh si ding ci hi ei. Tua le hi takah ei dan hi leh i lawmte dan leh ganhing pen Pasian nek ding hong piansak hi ciang nek ding hi a ci bang danin hih Lai Siangtho mante ta in, a vekin singkah khempeuh, kong hing khempeuh a na na ne ding kong pia hi ci khin ahih manin ban zial mang ding cih lungtang nei mawk leng Pasian hei hih ne kei o hong ci kit hi ei. A tua pen Satan tua thei ei ve. Thei hi cianga singkung khempeuh nek ding, singkah khempeuh nek ding a pia ahi pen tel ahi cianga Satan hong pai in hih bang hanga ne lo ci cianga bangci, ka Topa na nek le si ding hong ci hi, na nek sin si ding hong ci hi ci hi cianga aw na nek hang si kei ni ci ei. Evan kua thu mang, Satan thu hong mangin hong ne, a tomin a nek man bang ciang tung. Sia le pha theihna singkah pen hong nek cianga aman sia le pha thei takpi ta, a guaktanga om kithei ta, a singkah tawi, a pasal om lo hi ven maw, a pasal om lo. Adam om lo, Adam tawh kimu ci, Adam bang gen ta leh Topa ne kei a ci singkah pen a ne khin ne ti maw ci hi ven maw. Theipipi mah a singkah hong ne in Adam hong mawh ta. A nupa uh a huan pan hong kihawlkhia hi ei. A taktakin maw hih takah nupi teng papi teng kingaihsun ni ei. Tuate tangvalte zong papi lawng hi lel, nungak teng zong nupi lawng hi lel maw. Ni khat ni ciang nupi papi suak ding. I zite i kep zawh kei leh inn suasikhiatna hong tung thei hi ei. Na kep ding hong kisam ei. Zite kem vo maw, ama guang vaksak lo zaw ding hi mai. Maw, a taktak maw hi Eden huan en leng maw, ama guang vak hi manin a pasal kem lo hi manin Satan khemna na thuak kha hi ven. A pasal om hi zenzen maw, ne lo ding Topan ci ahi maw ci le pen bel a zin in a pasal thu mang kha ding ve. A pasal a kuai ding kuamah om nawn lo cia ne hi ei. Tua le numeite in zong pasalte thu om lopi in, sawlna om lopi in, thukimna om lopi in vak kei vo. Hi pah lele, na pasal tawh om khawm tawntung lecin, na zi tawh om tawntung lecin, na zi pen tangval hong ngaisak hangin amah en man lo ding hi lel. Na pasal nungak khat en lo hangin nang zong na gei a om, a gei a om ni cianga en man lo dingin nupa kikal a piahtana om lo ding hi pah lian ve maw. Tua hi ciangah i nu koi lai koi lai pai ta leng maw, i zite tawh omkhawm leng, i pasalte tawh omkhawm leng, a kete mangah ei pasalte zu dawndawn sate pen bel lawmten zu hong dah le pen bel kiduhna lungsim om hi den ven maw. Dawn kei aw, pai kei ci leh i zite nungzui lo phamawh cia gitlohna tawh kipel hi pah ziau lel. Nang guak vak sin aw le. Amen. Ka zi hong thei kei peuh leh dawn pakin a tai ding ci dan maw. Tua bia i khemna tampi tak om hi ei. Tua ciangah hih nekna dawnna a zong pen nang le kei i zite i tate tawh hoihtak om theihna ding bang kisam, omkhop ding thupi hi ei. Omkhop ding thupi hi ei. Tua le omkhawm nawn lo hi manin ei wan singkah hong nekte bang hong ciang tung, a pasal zong hong lawhto in a nupa un huan pan hong kihawlkhia ta. Ke, tua le nekna dawnna le gupna a kisai lo hi leh Adamte nupa bang a ci tam, a nek hangun huan panin hawlkhiatna a ngah uh tam? Ngah lo ding hi ei. Adamte nupa in huan pana hawlkhiatna a ngahna pen nekna dawnna le gupna na kisai lua hi manin ne lo ding a kici singkah a nek uhte huan pan hawlkhiatna ngah hi ven. A si lo dingpi sihna hong tuak hi ven. Tua hi ciangah nekna dawnna le gupna kisai kei a ci kua hia le? Na nek hangin na si kei ding hi a ci pa pen kua hi ta leh? Satan, Satan. Satan pen Johan a lian 8 neu 44na sungah zuau thu gen hi a, zuau thu gen pen ama ngeina hi ci zo lel. Ahi ciangah ama ding a zuau thu gen pen nop mahmah hi lel. Na nek hang si kei ni teh ci maw. Tua pen numei in mangkha hi ei. Tua le tuni tu hunin tua nekna dawnna gupna kisai kei a ci, a ci pen kua hi ta leh? Pawlpi mite maw, siate? I taya aw siate ve. Tentan kipia in kisai lo phamawh lo, kisai lo. Hih singlamteh na up peuh le gupna na ngah, gupna ngah hi lel zong kitan thei nawn kei. Tentan hong pia pen, hih tentan pen Pasian tentan le Satan tentan hi tam? Satan tentan. Hih paulam a ve maw, hih paulam a ve. Jesu min suang sam. Ahi hanga Jesu thu zui lo dinga tentan hong kipia. Satan in na nek hang si kei ni teh. Tua sate na nek hang gupna tan kei ni. Voksa nek hang gupna tan kei ni teh. Zanate hang gupna tan kei ni teh. Thukham a pasal hang gupna tan tuan kei ni teh. Hih Jesu Khazih i up peuh le phata hong cici pen Adam le Eva tungah na nek hang si kei ni teh ci Satan kammal pen tu dong ciang a om om hi ei. A zangzang hi ei. Hih sing nek lo ding sia le pha theihna singgah pen tun om lo hangin tun i mai-ah tun an siang le siang lo pen tampi tak om, tua pen bel hih a siang le siang lo pen khen kul kei, na nek hang gupna tan kei ni teh hong cici pen Satan na hi gige. Tua ciang a Satan mahmah hong pai hi lopi. Hih sing a nek lian a tan a Satan pai hia le? Satan mahmah Eva tawh kimai tuan na nek hang si kei ni teh ci maw? Satan kua zang? Gulpi zang hi bek, gulpi zang hi bek. Gulpi zang bek ahi maw? A kamka pen gul hi in a awging pen Satan ahi gige ve. Aman Satan hi lam thei lo. Gul hi, gul hi le hi ciangah pen bel thupi ngaihsut lo hi kha ve maw? Tua le tuni-in an nek tui dawn le gupna kisai lo hi a cite pen Satan maw? Satan hi lo inah, a Satan hi lo inah, Satan in khutzat ten tentan a pia pia ve. A kuamah khempeuh tun Sunday tanna pana pawlpi tuamtuam pana Seven Day a lut vive ahi ve. Tua mah tua lai-in Seven Day i lut ma-in an nek tui dawn le gupna kisai kei a ci-a tehteh pang pawl, khuttum zial pawl, keima Korea kipan i vek i ve. Maw, i neu i pian tungah pana Seven Day a suaksa pen mi kitam khol lo lel. Maw, kei a kipanin i tate pen a hampha ci ni maw? Tua pen Satan khemna pan a suakta pawl a hampha mahmah, a kampha mahmah hi maw? Tua le tua pen tuni tu hunin mi tampi takin nekna dawn le gupna kisai kei a cihcih pen i um lai diam? Tentan tampi tak pai hi a tun. Tentan kici khempeuh ah hong piangthak mahmah napi in pawi bawl ciangin, no kum thak ciangin bang ne ding, sial ne zo kei nung, bang ne ding, vok kine inteh. Tul 1, tul 5, tul 6, kawng khat kawng nih, vok tawh kibawl hi ta zin. Maw, pawlkhat ten ui tawh bawl maw, ci dan a kibawl hi ei. A tua pen koi pan hong pai, Satan na nek hang si kei ni teh cih tawh hong khemin leitung khempeuh pen hih gawl tawh hong zo lel hi ei. A dang bangmah tawh zo lo. Adamte nupa pen gawl tawh hong zo hi ei, gawltan lahna pana Eden hun hong tan, sihna hong ngah hi ei. Tun ni khat ni, ni tawp ni hun ciang gupna a ngah lo dingte zong hih gawl a tang zo lote le bangci a lungsim a uk zo lo teng khempeuh pen gupna a tan ding hi ei. Tua hi ciangah hih a thi khan bulpi pen bel i theih kei le piang thei lo ka cihna hi ei maw. Tua le Eden hun pana an nek tui dawn gupna a kisai zia pen tel khin hang ei. Tua le tua panin hong paito in kum 2000 ci, kum 2000 bel cing lo, Noah tuicin tun nung ciang pen bel kum 2000 in seh mai ni ei, a sim nop dingin. Kum 2000 cianga Noah-te tuicin hong tung ta. Noah tuicin hong tunte ganhing khempeuh si ding, mihing khempeuh si mang ding hi ta. Tua hi ciangah no innkuan na suahtak theih nadingun tembaw bawl unla, tuate a sungah lut un cih Topa Pasian hong sawl hi ei. Tua le a sawl khit ciangah ganhingte pen bang hong ci vaihawm, en ni ei, sim ni ei. Piancil a lian 7 a neu 2 pan 3. Ganhing siangtho nupa kop sagih, ganhing a siang lo nupa kop khat, huihlak vasate zong nupa kop sagih, leitungah amau nam ah a manthan loh nadingin la in. Ei, tun tuicin tum mang ding hi ta, ahih teh ganhingte pen a siangthote kop sagih, a siangtho lote kop khat, a ci a manthan loh nading na la in, a ci hi ei. Kei hih kammal ngai ni ei. A siangthote kop sagih, a siangtho lote kop khat, na nek dingun na la un a ci hia le? Ci lo hi e, hi e, kammal limtak ngai mahmah ni maw. A ci a manthan lo nadingin bek hi ei. Ci man lo nading bek hi ei. Tua le hih takah ganhing a siang om khin hi lai i phawk hia le? Ni guk ni-a a na kibawl lian a tan ganhingte bangci, hih nam hih pen a siang nam, hihte a nin nam cih pen bel Pasian in leitung piancil a kipansa na na koih khin ta. Koih khin ahih manin nekkhon a pia lo bek hi in ganhing a siang le a nin a om khin ta. Noah tungah hong sawlte a siangte kop sagih, a ninte kop khat cih, aw, leitung piancil a kipansa a nin le a siang om hi ei cih pen kiphawk thei pah lian hi ei maw. Tua le Noah in a siang le a nin hong la ci pah ni ei. Hong la in Noah in hong thei pah lel. Pasian mi siangthote pen Pasian a, Pasian in amah a kithei lel hi ei. Hih Piancil in hih a siang, hih a siang lo cih pen bel Lai Siangtho om lo hanga Topa Pasian na na hilh lel hi cianga, aw, a siang nam hi teng hi ei, a siang lo nam hi ei cih pen na la le ziau lel in, a siang kop sagih cih ciang kawng bang yah pha tam? Sagih mun nih 14. A nin kop khat cih ciang kawng bang yah pha ding? Kawng nih ahi maw? Hih pen ngaihsun vo. Kawng nih tawm mahmah lel, tu a ci mantha lo ding mah ahi lel. Nek ding hi, nek ding hi vet lo hi na. Tua le hong la in, gua hong zu in ah, tui hong kang khit ci pah ziau lel ni ei. Tui hong kan ciangah bangci, Noah te innkuan leitungah hong tuak ta. A tuak teh a nek ding uh zei khat teng la bei ta. Singkung lopang teng kha beh vaka simang ta. Khaici tuh ding ci leh lah nek thei pak ding bangmah om lo. Ahi cia Topa Pasian tuate nekkhuan, sa nekkhuan hong pia pan hi maw. Ganhingte a pianzaw, mihingte a pianzaw kum 2000 ciangin nek ding om lo ahih manin ganhing sa nekkhuan kingah pan hi. Tua ciamteh ni. Tua leh Noah zong lungdam lua, lungdam in biakna hong bawl, lungdam hong ko hi ei. Hong ko teh a lian 8 a neu 20 Piancil sim ni ei. Bang tawh biakna hong bawl peuhmah hiam? Tua ciangin Noah in Topa ading biakna tau khat lam a, a siangtho ganhing khempeuh le a siangtho vasa khempeuh lak pan khat ciat la-in biakna tau tungah meihal biakna a pia hi. A ninte la pan la ci mate ina. A ninte la lo. Bangte la, a siangte la. Nam khat khat ta ci leng a tawm dia le. Bawng khat, a nam nam a khat ta la ci leng tawm vet lo, tuate hong la ina biakna hong nei hi ci ve. Pasian lungdam kona nei hi ei. Tua leh bang hanga tua a ninte la lo hi tam? Sa ninte la lo hi tam? Siangtho lo, ei, siangtho lo. Siangtho lo hi manin, tua leh en tunin ko lungdam ko ding ci-in Vok khawng i gawh zanzan pen maw, sanin khawng i zat hanzan pen, tua pen Topa a lungdam tam? Noah in sa siangtho teng peuh tawh biakna nei hi ei. Sanin peuhmah tawh na nei lo hi ei. Tua ahih manin tun na biakna zong pen bel nangmah zong siangtho ding, na biakna mahmah a siangtho ding kisam ahi ve. Topa Pasian in Topa Jesu kithat ding a limcingin vok a zang hia? Vok si tawh biakna a kinei hia? Kinei lo, tuuno si bek tawh, tuu bek tawh kinei hi ei. Tuu pen sa siang nam ahi ve. Maw, tua hi ciangah nangmah zong siang ding, na biakna zong a siang ding Topan deih hi ei. Ei pen kisiangsakin gupna sang kisa inah, i biakna pen bel Kaina biakna hi den kei, vok khawng peuh tawh biakna lungdam ko zanzan mawk. Tua pen ei lungdam mahmah lai. Maw, Pasian bang hong ci muh tam maw? Noah kituhkhu thei lo ve. Tua ciangah hih takah a ngai khempeuh ci ni ei. Lungdam kona neite sa siangtho lo peuhmah tawh na nei leh Pasian hong sang lo ding hi cih pen kimu pah lel. Ahi hang nang i upna tawh, lametna tawh na piak a, nang kingah ding na cihte hangin, nang cih bek hi lelin, nang thu pen Pasian a mang ding hi tuan kei. Nang bel kilungnuamsak pong e, ahi hang Pasian hong pia tuan lo ding. Hin, Pasian deihna bang a biak ding. Tua thupi hi ei. Pasian bang tawh hong bia ci hiam? Sitsi nawn kul sese lo. Bang hanga Pasian sanin koih hi tam maw? Kul kei. Pasian nin hi ci, nin ci suh pah lel ding. Siang ci le siang ci pah lel ding. Nen ci le ne ding. Ne lo ci le ne lo pah ding lel. Bang hanga hih teng nesak lo hi tam maw? Nang sitsi kul se lo. Nang sitsi te hi tan mah Pasian hi mawk ding maw? Eite sittel thei ding Pasian hi mawk leh biaktak cing ding maw? I theih loh mana, ama pianzia i theih loh mana, zahtak ka i hih cianga ama thu a kimang hi bekin, na lela thei hi leh na tate na kihtau hia le? Thei lel hi viang, om zia ding teng. Tua ciah Pasian pen ki-uk thei lo, ki-uk thei lo. Tunin i siate tampi tan Pasian uk ziauziau lel. Hei ah, a siang lo sat. Thu ngen ding, Topa Pasian thupha hong piaksakin a piang dia le. Pasian siang lo hi a ci khat pen thu na ngen hang bang ciang ding, a sang dia le, sang lo ding hi ven. Ahi hang en pen Pasian a meng pia le hong siangsakin, thupha hong piaksakin. A meng kipia ziau lel, ei sanga Pasian neu nau, a naupang zaw kingaihsun ve. I sawltak bang dang kingaihsun ve. Zenzen lai zang. Pasian siang a cite a siang hi lel. Nin cite a nin hi ei. Tua lungtang pen i nei, i ngaihsut ding kisam hi ei. Tua le, hih tak hong pai in, Noah in a siang lo peuhmah tawh biakna nei lo, a siang tawh nei hi, cih pen hong kitel hi. Tua le, a lian 9, Piancil a lian 9 a neu 3 le 4na sungah Noah a nek ding pen bang gen? Simon. A nungta a gamtang peuhmah note adingin an hi ding hi. Kunghing khempeuh ka hong piak bangin na khempeuh zong note ka hong pia hi. A nuntakna ahi a sisan pen a sa tawh na nekhawm kei bek ding uh hi. Hih takah a nungta a gamtang khempeuh kong pia hi. A sa le a si na ne kei bek ding hi, a si le a si tawh kipawl sa pen na ne kei ding hi. Ci cia, a si ne lo dingin a sa bek ne ding cihna hi maw? Tua le hih takah ganhingte bangci a vekin kong pia hi a ci hia le? A pa hia le, a vekin a pa hia le? Ganhing khempeuh, a nungta gam, ganhing khempeuh ci hi ven. Maw? Tua cia hih takah pen Jehovah ten hih la lian hi ei. A nungta ganhing khempeuh kong pia hi a ci khit nungsang siang nin kisai lo. A si bek nek lo ding hi cin tun Jehovah ten a si bek ne lo. Voksate bangta a banah zial mang lel ve. A si bek ne lo te leuleu maw? Koi Lai Siangtho hih Piancil a lian 9 a neu 3 le 4 sung a lau hi ei. Hih pen bel hih Lai Siangtho ahih manin khial lo, man lo mah hong pai ding hi ei. Bang hang khial lo, Lai Siangtho hong ci hi ven, a man lo na en kik ni ei. Hih singkung zong pen huan lai Eden huan a sing khempeuh, tang a piangsa khaici kha, singkung khe, singka khempeuh kong pia hi, an na ne uh, Pasian ci hia le? Ci hi ven maw? Ahi hangin sia le pha theihna singka pen na ne kei in maw? Hi veve hi ei. Kong pia hi a ci khit teh ne ken a ci om kit hi ei. A nek teitei le bang ciang tung, sihna hong tungin huan bang hong kihawlkhia hi i phawk ding. Tua le ganhing khempeuh zong kong pia hi a ci khit teh a si pen ne ken ci-in. Tua le Pasian bangci a siang le a siang lo pen na na khen thei khin lel cianga a nin peuhmah pen ne lo ding ci pen Pasian theisa hi lel ta ve. Ahi ciah kong pia hi a ci cianga hong pia hi teh cin Noah in vok khawng a siang lo ke, go lo pah lel hi, a siang bek ne hi ci pen kilang hi lian hi ei. Koi pan a kithei thei ding? A siang lote ne lo, a siang bek ne hi ci pen kimu thei lian ve. Bangci kimuh ding? Hih i lungngai ding kisam ei. I nek ding lam bek ah la lo ding in ah, Topan ne in a cihte bang a deihna hiam ci i ngaihsut ding kisam ve. Pawlkhatte pen hohbi a khuanzahbi ne ding hi ziau lel maw? Tua ding hi lo. Tua leh ganhingte pen a ci mang lo ding, a ci manthat lo ding hi ciang a, vok pen ci ni ei, kawng khat, a nu khat, a pa khat. A nu kithat leh, a nu go leh, a pa bekin ta a nei thei tam? Nei thei lo ding. Tua leh a pa that ding, a nu bek ciat leh, a nu bek a nei thei hia leh? Nei thei lo ding ahih ciang a, Noah in ei hohbi ci-in a siang lo khat ne zenzen leh, Topa Pasian bang a ci tam? A ci a manthat lohna dia kong laksak hi ve aw, bang hang ne na hiam? Ci ding hi ei. Maw, tua ciang tua pen mi pawlkhatte a khuanzi ngahna nei ve. Tua leh hih takah zong singgah khempeuh ne nong ci hi lo maw Topa? Bang hang a hih ka nek ciang nang hong hawlkhia ni hia? Adam te nupa a si zen khan thei ve. Ahi hang a nek lo ding pen a ne kha hi hang e ci-in a vuan khan bek a ve maw? Tua ciang hih takah zong nek lo ding a nin pen Noah in ne vet loin a siangte ne ne a, a siang a nek hangin a sisan ne loin a sa bek ne hi. Kimu thei lian hi ei. Maw, tua i theih thei ding kisam hi ei. Mi pawlkhatte hih thei lo hi ciang a maw, ei, sia pipi in, Reverend pipi, PhD pipi in ne mang hi ei. Tun en ve ua, i Kawlgam bek en lel ni ei. Ei sang a pil zaw a siam zaw PhD tampi tak om hi ven. Mipil misiam taya haw sia tampi tak om hi ven. Voksa ne ding pen a ngaklah mahmah sia tampi tak om a ve. Maw, ngaihsun leng. A kipiak ciang a pawlkhatte bangte, a min gen kei ni, ka theihna mun khat a maw. I vok pen a sin nei lo hi tam maw? A kicihna pen zia ngei tham hi ngei. A sin nei lo hi tam maw? A sin kipia lo hi ciang maw, a lunghimawh pian hi ciang a sin nei lo hi tam? Cih pen keima Korea ka zak e, a min gen lo ding. Tua pen sia ve. Maw, tua dong ciang a ki-om mawk hi ei. Tuate hong lamkaih hi ciang a i pawlpi pen, i leitung pen a kisiat ding mah hi lo. Maw, kisiat si nawn lo. He, tua leh en ni ei. Tua leh Israel, Noah te innkuan hong khang toto ci ni ei, pasal thum. Kha le suan hong khang toto, hong khang toto in Abraham, Isaac, Jacob tate pen Israel hong kici in, Jacob Israel hong kici ciang a hong pung to in, a tawpna ciang thu mang lo zel uh hi ciang a, Egypt gam ah bangci, Egypt gam ah sal a hong om ta. Sal a hong om ciang a, Egypt gam pan a suakta nading Topa Pasian Mosi hong sawl. Mosi in hong samsak hi ei. Kanaan gam zuan ding hong paipih hi ei. Israel-te hong suakta ta ci ni ei tun. Tua leh i lungngai mahmah ni hi tak a maw. Israel-te Egypt gam om laitakin Pasian a bia uh tam? Pasian a bia uh tam? Biakinn a tuam nei uh tam? Pharaoh khutnuai nasem uh hi ciang a, Pharaoh i biak pen bel a bia, milim a bia, Pasian biak khawng a ngah peuhmah lo a ve. Pharaoh i piak sa siang sa nin kisai lo, a piak khempeuh a ban zial mang uh hi lel ve. A siang vet lo uh ve. Hi napi in Topa Pasian in hehpih ahih manin ci hi ven maw, hong samkhia in Mosi in hong thosak in Kanaan gam hong zuatpih hi ei. Ke, tuate hong paipih khiatpih khit uh ciangin amau zei kha teng khempeuh hong bei ta. A nek ding om nawn lote Topa Pasian bang hong pia? Manna ci ni maw, manna hong pia. Manna khit ciangin a manna a piak pen zingsang manna, nitak manna hi den kei hi ciang a, a nung ah bang om? Egypt gam ah om lai uh a sa a nek, a deih bang a nek uh. Tua pen lunggulh kik hi ciang a, hih tak ah pen zingsang manna, nitak manna hi den kei. Egypt gam i om lai-in sameh bel gei a tu a i duhduh deidei i nek. Dawn pawlte a tuamtuamte, tangmaite i nek zia. Tun bangmah om nawn lo, i tha bei ta. Israel ei mi gawngsawng kikhan ding, Egypt gam ah zuan kik ding hong ci uh hi ei. A lung uh pen bang ci, Egypt gam ah sa lim nek mahmah cia tua a lunggulh hi lel ngel ve. Sa kipia lo hi ven. Bang hang a sa pia lo hi tam Topa Pasian? Bang hang a pia lo hi tam, hih lungngai dih ni ei. No pen bel hih Egypt gam ah a ne khinsa ni uh te bel, takhan na tan ding uh bel piang lo ding hi te bel, no i lungsim bang danin sa ne ne mai ve vua. Ci le kilawmsa ka ve, kei hi leng bel ci kha ngelngel ding ka ve. No leu tu ma hehpih ding hi cia maw? A Pasian hehpih vet tuan lo. Mana pe ziau lel. Sa pe vet lo. Ai amah tawh saduk ah hih teng a lunggul den, Egypt lunggul den kei uh ve. Tua cianga a tawpna cianga vamim sa hong pia. Hi pan hi e, a tom hi gen leng vamim sa hong pia. Amau huai ham lua hi cianga a luak dong ciang ne uh hi ci mawk uh hi maw? Ne in tua pen a gawl tang lah mi tampi dan sih law hi ci ve. Aw, hih bang peuhmah pen piang lo ding ci. Topa Pasian ke ganhing a siang le a siang lo hite, a siang hite a nin hi ei ci pen ong khen pan hi ei. Maw, ong khen panin Siampi Laibu a lian 11 a neu 1 pan 7na sung sim ni ei. Tun sa duh mahmah na hi uh teh, ne nuam na hi uh teh, na sa nek ding uh, hih nam hih nam teng ne ding ci pen ong gen hi ei. Na ngai vo, tun i nek ding nam teng. Topa in Moses le Aaron tungah, Israel mite kiangah hih bangin gen un: Hihte pen leitunga om ganhing khempeuh lak panin na nek theih ding uh a nungta ganhing ahi hi. Ganhingte lak panin a khecin a ka, eknel a hai peuhmah na ne thei ding uh hi. Ahi zongin eknel haite lak pan hitaleh, khecin kate lak pan hitaleh, note in na nek theih loh dingte uh Kalao in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Sakik ganhing in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Bilpi in eknel a hai hangin a khecin ka lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Vok pen khecin ka ahih hangin eknel hai lo ahih ciangin note adingin a nin ahi hi. Okay. Tua le i nek thei ding pen bang namte? A khecin ni a ka dingin ah eknel a hai peuhmah na ne thei ding uh hi. Hi ziau lel, tun i sanggamte thei ding veu cin maw? Tapidaw a suakna a kum 40, a kum 50 a teek ding, a vuai ding a si ta. No Seven Day ten bang sa teng ne a na nek thei lo bangte hong kidong lai hi ei. Ngaihsun vo maw, hong kidong ngei hia, hong kidong ngei ding hi ei. Bang hang hong dong uh hi tam? Amau siaten a siang a nin khen lo hi ven. Kihilh lo lel. Amau Korea leh la lo hi cianga thei lo hi lel ve. Tun en pen bangci a siang nam, a nin nam en theih hi cianga maw? A nin i cih pen bangci bang nam, a siang nam en theih hi cianga a siangte pen a khecin ni a ka dingin ah eknel a haite a siang hi. Tua le tun tui dotdot kul nawn lopi, khecin ni a ka a eknel a hai le a siang hi pah ziau lel. A sa ne thei, i nek theih lo ding pen bang? A siang hi hangin a si ne lo ding hi ziau lel. A si ne lo ding. Tua le a siang sung pansa in i nek lo ding pen a si bek ne lo ding, a dang teng ne thei. Tua le ganhing lak pan i nek lo ding pen bang? Khecin ni a ka hangin eknel hai kei le a nin. Vok pen a khecin ka khat a ong maw? Sen khat ka kit maw? Final a pen bangci? Idol maw? Model ci ni ei maw? Piai poi hi ta maw? A khecin ni a ka hi cianga final tungto sam. A final tun cia nak eknel hai kei lopi ki ci ei lawm, a kisa kit maw? A ki hi ta ve maw? A tua pen phamawh kei ei cin i nek teitei leh ei pen bel a siangtho lo suak ta maw? Tua cia vok pen khecin a ka hangin eknel hai lo hi manin a nin ahi. Tuate sa na ne kei ding uh a zong a sisa zong na lawng kei ding uh hi. Ci lai hi. A sisa ne ngawn ciang a kilawng lo ding pen bel i nek ngamna pen bang hang? Ngaihsun dih uh. Tun voksa ne ding amen i ci ziau lel pen Pasian a siangsak tam maw? Pasian hong sang tam? Ngaihsun mahmah uh maw? Tuni siate pawlkhat in na mai-ang kilui khempeuh na ne in dot se kul kei kici manin ne suk lel ding thu ngen peuh le a siang hi ci hi. Kici ei ve. Tua le tun vok pen siang lo hi, ne kei un, a sisa lawng kei un a ci khit nungsang tua mai-ah an san a ne dingin thu ngen leng a siang lo pen hi mah ve aw. Nidang a siang lo ka ci pen bel upna takpi tawh nung nget hi teh siangsak ta mai ni ngei a ci tam? Ngaihsun a Pasian a lungsim a khel tam? Zani tuni a tawntung Pasian bangci kikhel ngei lo hi. Ahih leh siang lo cite pen siang lo, siang cite pen siang, khel ngei lo, zuau lo. Ei bangah khuttung lum le a bang hi lo maw? Pasian pen a zuau thei le en ngaihsun. Pasian khem zanzan ve, khem zo kei ni maw? Tua hi cianga Pasian in siang lo a cih khat pen thu na nget hang siang kenteh. I ngaihsut ding maw? Ahi hanga amah na mai a kilui khempeuh cih ciang bang hi ding? Tuni Sia Daniel te le Sia Mangpu ten an hong ne, an hong vang ko hong gospel phuai teng maw? An hong piak keng khempeuh ken thu ngen ne suk ziau lel ka ve uh e. Dong se nawn lo. Bang hang dong lo ko? Bang hang dong lo? Sa siang le sa siang lo pen mau thei khin lel ahi cianga a siang lo hong pia lo ding hi pah ziau lel. Ne suk. A siang teng mah hong pia ne gilva hi ziau lel. Ahi hang Hindu te, Buddhist te kiangah pai an hong kivak leh, en la ei omdan la na thei lo hi ciangin kei gui na i meh bang ahi a le dong se lo a ne suk pah ding maw? Dong ding na, ei hi voksa, ko voksa ne lo i cih ding hi pan ta a ve maw? Tua a ve, dot se kul lo nen cih pen bel zong ci cian a kibang tengin lungwan dot kul lo in a dang pen ah na dot lo phamawh ding hi ei. Ahi cianga lungsim kitheihna tawh na kigen pen a khuanzi lakna tawh a dot se lo kul teh ngen pah lel ding siangtho pah ei ci ziaute pen bel Satan ha, Satan ha, Satan ha maw? Satan nungzuina hi ei. Tua hi ei. Tua hi cianga sa siang le sa siang lo pen bel a om khin tham lua. Tua hi cianga Siampi Laibu a lian 11 neu 9na sungah tui sunga ganhingte en kit ni ei. Tui sunga omte sung panin nek theih dingte, tuipi sung hitaleh, gun sung hitaleh, tui sunga a om phe le lip a neite peuhmah na ne thei ding uh hi. Ei, phe le lip nei peuhmah ne thei ding. Gul in phe le lip a nei hia le? Tui sungah nungta thei lel lo maw? Mate. Sumkuang phe le lip a nei hia? Nei lo, tui sungah gamtang thei lel ve. Ole ele, phe le lip a nei hia? A lip om lel mate. Phe a nei hia mate? A siang na mi dia le, a lip nei bilbel maw? Tua dan hi ei. Tua ciang nga ahi na le a lip om ding, a phe om ding, tua pen a siang ne ding hi ziau lel. Tua ding hi ziau lel ve. Tua tui sungah om ganhing khempeuh phe le lip nei peuh ne thei hi ziau lel ve. Tua tua zong kul nawn lo lel ve. Pasian mi siangtho khat ni te thei buang kei leh maw? Tua le vasate la pansa in simdah lel ni ei, hun hong sawt hi te maw? Am peuhmah lel. Simbu, mupi ci khawng a tuamtuam khawng tua teng khempeuh pen bel ama nam dih ciah vasa sama tawh kivak ve. Tuate a siang lo hi lel ve. Ama nam a ne lo singgah khawng ne peuhmah pen a siang hi pah ziau lel. Tua hi ak zong pen bel sa i piak ciangah a ne hang ama sa tawh kivak hi lo lel hi ciangah maw, ama nam ne hi lo ciah a siang nam na na hi ve. Tuate ganhing a khe li nei-in khecin a kebom kha nei nam peuhmah biang cih khawng maw, tuate valuk cih khawng a siang lo hi ziau lel, tuate ne lo ding na hi ziau lel. Tua ciangah hih takah i et ciangah maw, Egypt gam pana hong paikhiat uh ciangah a siang le a siang lo hong khensak hi ei. Bang hang? Mi siangtho a om khin napi in hih a ni a nek khak ding uh tua sang siang gen ni e ci-a hong hilh hi e Topa Pasian in. Ke, tun khat en ni e tun. Hih takah Egypt gam pana hong suahtakna uh pen Israel mite Topa Pasian a hehpih mana suahtakna hong piak hi na. Hih voksate, sa siangtho lote a tanzawh man uh a hong kihonkhia maw, a kei leh hehpihna taktak tawh hong kihonkhia hi ding? Hehpihna. Hih takah voksa ne hi ven. Sa siangtho lote ne hi ven. Tua lunggulh a kap papi topi kap uh hi ven. Papi topi a kap uh hi ven. Tua ciangah hih takah Egypt pana suahtakna a ngahna uh pen voksa, sa siang lote a nek hang uh a bangci, Pasian in hehpihna tawh hong honkhia hi bekin, hehpihna tawh hotkhiat khit Kanaan gam zuan in hong pai cianga, ke, hih a siang lote ne nawn kei uh o, a siangte pen ne ne uh o, a siangte sung pan zong a si ne ne kei uh o ci Topa Pasian tentan hong pia kit hi ei. Voksa a tanzawh man uh a Topa Pasian hehpih a honkhia zenzen lo in ah, a hotkhiat khit ciangin voksa ne lo ding, sa siangtho lo ding a ci pan hi ei. I tel thei dia tua ka gen nopna maw, a thupi penpen ah. Hotkhiatna ngah khit ciang bek a hih a siang a ninte nek le nek lo dingte a gen hi panin ah, hotkhiatna a ngah ma uh Satan khut sung, Satan khut sung, Egypt khut sungah om sung teng peuhmah pen bel a siang a nin gen nai lo. Bang hang? Ama mi hi lo hi ven. Ama bangbang a gen ta zong Pharaoh kumpipa a deih banga a zial mang lel ding hi ven. Tua ciang bangbang hi teleh hih mawhna sung, migilopa khut sung pan honkhia phot ni ngei ka mite, tua khit ciang kei Israel tawh hong khen hilh ni ngei hong ci-in suahtakna hong ngahsak khit cianga, a siangte ne ding, a siang lote ne lo ding, Sabbath zang ding cih khawngah hong gen pan hi ei. Tua ciang mi pawlkhatte no Sabbath zatna tawh, voksa tanna tawh gupna ngah sawm maw? Nei lo, Israel ten zong a Sabbath tanna uh tawh, a voksa tanna uh tawh Egypt pana a kihonkhia hi zenzen lo. Sabbath tang lopi mah, voksa nepi mah, a siangtho lopi mah, milim biapi mah a Egypt pansa a hehpihna tawh hong hotkhiat khit cianga Topa Pasian, Sabbath zang uh o, thukhamte na zui uh o, voksate ne kei uh a ci hi pan, a ci hi pan. Maw, i tel thei dia. Tua ciang nang zong tunin Kanaan i Jesu Khazih a sang na hih ciangin, honpa sang na hih ciangin, hih Israel-te Pasian mah a bia i hihte, Israel Pasian in voksa ne kei uh o a cih pen ei a ding hi pah. Sabbath zang uh o cih pen a zat ding hi pah. Maw, tun ei Seven Day-te pen bek Sabbath tawh a buai kihi lo. Sa siang sa nin tawh a buai kihi zenzen lo. I lawm gual dangte Khristian a kineite hih teng tawh buai ahih mana, hih pen mi siangthote in Sabbath zat ding hi zaw ei, voksate nek ding hi kei ei ci-a a gengen kihi zaw ve. Ahi mi pawlkhatte in no Seven Day-te Sabbath tawh buai, sa siang le siang tawh buai, ko bel kibuai lo, kon ban zial mang. Upna tawh om peuh leng Pasian gupna hong pia hi lel. Kilungnuamsak, bang hang kilungnuamsak? Satan in Sabbath na zat loh hangin gupna tan kei ni ci hi. Voksa ne hang gupna tan kei ni teh. Sa siang le sa siang lo kisai kei. Gupna le an nek tui lo kisai kei. Hong ci hi cia, hih na nek hang si kei ni teh. Singka om nawn lo hanga sa siang le sa siang lo om hi cia, tua i nek teitei le Adam te nupa hawlkhiat bang hawlkhiatna kingah ding. Sihna hong tung ding hi cianga i sih loh nadingin Satan nungzui nawn kei ni na, tua kipansa in Topa nungzui ni na, siang a cite siang ci ding, nin cite nin ci ding, zang cite zang ding, zang kei uh cite zang lo ding, Pasian thu thu mangsuk lel ding ci a kizawnte hi ve. Maw, tua cia tunin Israel-te in Sabbath a tan zawhna tawh gupna ngah zenzen lo hi maw? Voksa a tan bang gupna ngah lo hi maw? Gupna ngah khit uh ciangin Sabbath a zang pan. Sabbath i zan lo pen gupna kingah nai lo hong hi veve ta maw? Voksate neknek veve le Egypt gam a lunggulh laitak un Egypt gam lungsim nei ve. Tua cia tuni tuhunin voksa a nene nuam lai, Sabbath te thupi kei a cite pen Israel mite Egypt gamah om lai-a hotkhiatna a ngah mah uh a, Israel gam om mah banga Israel gam sung om lai. Suakta nai lo, Kanaan gam zuan nai lo. Tua hi ciangah hih takah voksa khawng ka sihpih ding a cicite, Sabbath khawng pul kei a cicite pen bel Egypt kan nai lo hi ciangah Sinai bangci tun ding, Kalvari mual bangci tun peuhmah ding. Tuni kihilh pen bel Kalvari mual i tunna ding a kihilh hi hang ei. Maw, a kihilh hi ve. Tua ciangah Sabbath ci khawngte pen ko buai lo a ciangah buai lua kisa Sabbath tawh buai lua i ciah tua Sunday RC te i bawl pen bel thukimpih tawh buai kei uh hi cianga hi kei ve aw a ciah kihilh hi ve maw? Tua ciah hih sa khawng, sa siang le sa siang lo khawng i banzialna pen bang hang hi tam? Hong dong ning ei tun. Pasian thu um napi in, PhD ngah napi in, MTh khawng, BTh khawng ong napi in, tentan ong napi in, taya haw siam mahmah, minthang mahmah in maw? Mi tampi takin khanlawh na ngah napi in, a bang hang hih voksate, a Sabbath-te zang lo hi tam? Bang hang voksa ne teitei hi tam? Sa siang lote ne hi tam? Mipi lakah a thei na om leh hong gen dih uh. Ngah khin zo kici mate. Tua hi a nek ngamna pen tua ang maw? Ke no a dang e le. Ke, siapan zani a sim Pope 13na pan bang kammal hong gen hiam? Pope 13na pa i gen pia en ni ei. RC Pope maw, 13na pan, siapan simsak ni ei. Saint Eleutherius, Pope 13na maw? Tua in ah Nicophilus နယ်တွင် ဖွားမြင်ပြီး 175 ခုနှစ်တွင် အရွေးခံရသည်။ 189 ခုနှစ်တွင် တရားတော်အတွက် အသတ်ခံရသည်။ ဗြိတိန်လူမျိုးများကို ဘာသာသို့ သွတ်သွင်းရန် Fugaris နှင့် Midian တို့ကို စေလွှတ်ခဲ့သည်။ အချို့ခရစ်ယာန်များ လိုက်နေတဲ့ ဘယ်အစာသည် သန့်ရှင်းပြီး ဘယ်အစာသည် မသန့်ရှင်းဟုဆိုသော ဂျူးအယူအဆတချို့ကို ပယ်ဖျက်ပစ်လိုက်သည်။ Judahte i upna hi, bang an siang a, bang an siang lo cihte pen a phiat mang ta hi. RC-te in sa siang sa nin kisai nawn lo, tua upna pen a hong phiat cianga a kiban zial mang hi lel hi. I Sunday tan zong i sanggam RC-te i bawl phuh pen i zat hi in, i voksak leh ngamna zong i sanggam RC-te i bawlna hanga a kine hi ei. Amau a pen a man bek amau bawl thei khuan a ngah ahi lel e, amau le amau maw. A kingah ahi lel. Amau a dia a man, amau a dia khial lo. Pasian a dia a man lo hi bekin amau khial lo a ve. Tua ciang en tua i va zui dihdih lai cianga Pasian hih zah thu gen napi in en tun voksa khawng phamawhsa leu a i zial mangna pen bel Pasian khuanpi uh ciah zenzen loin Pope i khuanpi uh ciah Pope 13na pa in tua upna pen ka phiat ta hi, siang le siang lo pen kisai nawn lo, a vekin siang mang ta hi, thupha ka pia ta hi a ci ciang a kine hi ziau lel ve. Pasian thu mang zaw ding maw, Pope i thu mang zaw ding maw cih pen bel i ngaihsut ding a kisam a ve en. Tuate kingaihsun lo mawk maw? Tua zong a khatvei na zakna uh hi kha lai ding a ve. Hih bang thusim lo om gige hi ei. Ei pen tua kithei lo a kiom hi ei. Tua leh tua pan hong pai to in singlamteh mah Topa Jesu Bethlehem ah hong piang ta ei. Ke leitung piancil a pan Topa Jesu hong pian kikal sung tengin sa nek khuan hong kingah a, ahi hangin a siangte bek kine in a ninte kine nai tuan lo hi. Ci ni ei. Tua leh Topa hun a pen sa nek khuan kingah, a si nek khuan kingah lo. Tua leh pawlkhatte in Tapa hun ah, ama hun ah bangmah kisam nawn lo hi kici hi ei. Topa Jesu in bang hong ci hiam en kit ni ei. Mate a lian 13, a neu 47na sim ni ei. Vantung ki-ukna pen tui sunga kipai in ngasa namkim a awkna ngen tawh zong kibang hi. Ngasa tampi tak a awk ciangin ngabengte in tui gei-ah a ngen uh kaikhia in tusuk uh a, nek theih ding ngasate paipel sungah guangin nek theih loh ding ngasate a lawnkhia uh hi. Thugentehna a Topa Jesu in nek theih ding teng pai sungah guang in ah, nek theih loh ding teng pai mang hi a ci khit nungsang, dena i gen ngasate pen a bangte kine, a lip nei le a phe neite kine ahih manin, tua nek theih ding teng guang in nek theih loh ding teng pai hi a ci khit nungsang, Topa Jesu in nga a siang le a siang lo pen om lai ve aw, nek theih le nek theih lo om lai hi ei, a bei hi tuan kei, bei tuan peuhmah kei. Bang hanga pawlkhatte in Lai Siangtho thak tah ki-at kei ci ve. Bangci ki-at mah ding? En Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak khen hi ve hang. Topa Jesu hun lai-in Lai Siangtho ah, Lai Siangtho ah a cihcih hun laitakin hih Lai Siangtho Mate, Marku te ahi tam? Lungngai sin ua le. Piancil panin Malakhi kikal sung Lai Siangtho teng pen bel Topa Jesu in Lai Siangtho a na ci hi ei. Ama hun hih Lai Siangtho thak om nai lo, New Testament om nai lo. Ama a si van a kah khit ciang nungzuite in amau i muh mah, Martha in hong at, hong at ngat in kum za val kheng a hong piang pan e, hong kipong neih pan e. Ama hun lai Lai Siangtho a cih den kei pen Johan a lian 5 neu 39 sim pak ni ei. Johan Gospel, Johan a lian 5 neu 39 na sungah Topa Jesu in Lai Siangtho na na man hi ei. Bang ama Lai Siangtho en ni ei. En ni ei, Johan a lian 5 neu 39. Nuntak tawntung ngah theih nading lametna tawh Lai Siangtho sung na limsim mahmah uh a, tua na sim uh Lai Siangtho in keima thu mah genin teci pang napi-in kei kiang nong pai kei veve uh hi. Maw, en ni ei. Lai Siangtho sungah tawntung nuntakna ngah ding ci kilametna hi man Lai Siangtho na limsim mahmah uh hi a cih Topa Jesu a cih pen Mate, Marku, Luka, Johan te hi tam, bang Lai Siangtho hi tam? Lai Siangtho lui bek om hi maw tua in? Tua hi i Lai Siangtho lui pen tawntung nuntakna ngahna taktak Lai Siangtho a ve. Hih Lai Siangtho thak i cih pen Lai Siangtho lui ah tawntung nuntakna ngah hi, kingah hi, a gen khempeuh tangtung hi ci, amah hong thauhkhanna teci pangpa, teci a thauhthai pan bek ve. Hih Lai Siangtho thak omte kei uh Lai Siangtho lui a pen bek nuntakna a cing khinsa. Mate a lian 4, Mate a lian 4 a neu 3na en kit ni ei. 3 le 4 en ni ei. Tua takah Topa Jesu in Lai Siangtho mah na man kit hi ei. A na manna en ni ei. Satan zong man, Topa zong man a ve. Tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian Tapa na hih takpi leh hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in, a ci hi. Ahi zongin Jesu in, Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in kigelh hi lo ahi hiam? Ci-in a dong hi. A gilkial hi ven maw? Ni 40, zan 40 an ngawl ci leng, hih suangte khomun suaksak lel ve. Topa Jesu in, Lai Siangtho sungah mite an bek tawh nungta kici lo hi. Pasian thu tawh nungta kici hi. Ciah, Pasian thu tawh a na ci lian laitakin hih i Lai Siangtho lui teng gen a ve. Lai Siangtho lui teng gen a ve. Lai Siangtho sungah a genna a ve. Ai, hih tengah dawimangpa in Topa Jesu bang uh ci khem? Lai Siangtho sungah a banah maw, na om suk kei, tua pen sim dah lel ni. Ke, hih nam nih i lungngai ding om. Lai Siangtho a kici pen Lai Siangtho thu hi lo zaw a. Tun i siate in tua voksa nek khawng, Sabbath khawng gen leh Lai Siangtho lui hi e, hong ci maw. En lungdam mahmah lai hi mah ei, ci-in lungdampih mahmah. Na hi dek suai lo, Lai Siangtho lui i cih pen tawntung nuntakna hong pia e. Topa Jesu in Lai Siangtho ci a na mat den kei pen i Lai Siangtho lui na na hi zaw. Khat maw? Tua ciangah hih Lai Siangtho lui ah a na om khempeuh pen bel Topa Pasian i thu hi na hi zaw hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho lui ah a na ki-atsa pen a thak ciang bang hang at kulkul nawn lai zang. Tukum kum a matan na ten khat uh pen bel mai kum khit ciangin a thakin i ten kit hia le, kum khat in khat vei ta i ten hia le, a kiten bang vo na ten na la khat uh pen bel a kum khit ciang la kit, kum sial kum sial i la hia le, aw tua kum a i vo tet lakna, tua mah zui to ni, kici toto hi ven. Tua ciangah hih takah Lai Siangtho lui a a na ki-atsa pen a thak a pen bel at kul nawn lo a, Lai Siangtho ah na ci pah ziau lel uh ve. Hih a omsa i phawk thei ding maw? Tua ciangah Lai Siangtho thak sungah voksa ne ken ci om nawn lo mah ve. Ai-a, tua Lai Siangtho sung omsa lel hi cia en i khen hanga Topa Pasian khen lo a kizom a hong pia to ve. Tua ding hi e. Tuate gawl tawh hong, hih takah Adam te nupa pen a gawltang lah a Eden huan pan hong kihawlkhia. Gawl e ve, gawltang lah a duhgawh hi ven. Ne hi ven. Satan zong bangci Topa Jesu tawh, tua tawh a zo ding a man ngaihsun. Satan in Adam te nupa zong a pukna pen gawltang lahna, nek lo ding pen ne. Tua ahih man amah zong a gilkial mahmah ahih manin tu-in khem leng gawl tawh, hih suangtumte mo suaksak lel le nang Pasian tapa hi ve cin. A man hia le, Pasian tapa hi lo maw mate. Mo suaksak in ci leh Topa Pasian, Topa Jesu in mo suaksak thei tam? Suaksak thei lua. Ne suak lel ve ci pen a khial hia le dawimangpa, khial vet lo hi maw? Ahi teng mah a gen ve. Topa Jesu in a sang hia le? Sang lo hi e. Tua mang zenzen hi leh Pasian thu mang nawn, Satan thu mang hi cia tua tawh amah awk ding hi ven. Tua hi ciangah a gilkial hi ciangin nen ci leng bawl ding ci leng suangtum pen mo suaksak thei lel ding teh, suaksak ziau lel pen ama pau hong chah ziau lel dingin a tawpna ciah ama puk ding cih deihna tawh suang pen mo suaksak ding a hong ngen hi e. Topa Jesu in mihing pen an tawh nungta hi kei, bang tawh nungta, Pasian thu bek tawh nungta hi hong ci hi e. Tua le tun nung eite zong bangci, hih na nek hang phamawh kei, zu kam khat hangin, zatep tawn khat hangin tua voksa khat vei ne kisik til ve. He ci khawng peuh tawh maw, mite in Satan hi nawn lo, mite hong pai, tua mi hong pai pen bang a Satan e ve. Tuate hong ci, tua pen gawl tawh hong khem zanzan hi ei. Tua pen kidop mahmah ding maw? Tua ciangah ama hun lai pen bel sa siang le siang lo pen khen lai hi. Tua le Marku a lian 5 a neu 37 sim dah lel ni, hun sawt hi te maw? Tua takah Gerasa khua ah Topa Jesu gospel kilutsak lo a ve. Bang hang lut lo hi ta le? Hong lut lona, khuamite hawlkhia, lut khuan pia lo. Bang hang? Dawi lutpa pen a dawi hawlkhiatsakin, damsakin, tua a dawi teng pen bel mual tungah a om vok kawng 2000 sungah lut khuan pia hi ciangah tua teng hai mangin, ke na kesukin a veka si mang hi cia, vok neite in me na suai mang hi cianga, ei, hih pa pen mi gilo hi, mi si pa hi, phiat si hi, lung uah lekhan lo ding cia hi mah ei cin lut khuan kipia nawn lo ai ve. Lut khuan kipia nawn loin, tun i siate pawlkhat, i siate khempeuh hi mai lel, Seven Day lo sia khempeuh hi mai lel, siang gen lel ni, hih pen maw? Seven Day lo sim loin, tua hun lai-a a si vok teng pen bel dawi lut hi mah, a siang lo hi mah. Tun vok teng si khin ta ven, tuate a siang hi lel hi, hong kici ta. A man hia le Gerasa khua a vok teng bek a nin hi le pen thu khat maw? Vok pen bang hun a a nin a Pasian bawl? Leitung piancil mihingte a pian ma pek a ganhing a siang le siang lo na khen khin ta. Tua ciang leitung piancil a vok pen a ninsa a piang, bawng pen a siangsa a piang hi lel. Tua ciangah Gerasa khua gei a mualtung ah dawi a lut ciang bek a vok pen a nin hi zenzen loin, nin ahih manin dawite lut hi zaw hi ei. Tun uite lo eng tha leh a maipong omna tengah eng tha sese ding a ve. A siangtho ah i tuang phei lai-ah i ui in ek tha vet lo hi ei. Siang a ve. Lupna tawh hong sak tha lo hi ei. Tua ciangah a nin kici khempeuh ah ek kitha hi leh dawi lutna vok pen siang ahih mana lut hi tam, nin ahih mana lut hi tam? Nin ahih man hi zaw ei maw? Tua ciang dawi a lut ciang a nin hi tek suan, nin ahih mana a lut hi zaw hi ei. Tua khit teh Gerasa khuate in Topa Jesu lutkhuan pia lo. Bang hang lutkhuan pia lo? Vok that mang, mi sipuai phiatsi a taya kisuai i ve maw? Lutkhuan kipia nawn lo. Tua Topa Jesu a hawlkhia kuate hi ding? Vok khawi tengin Topa Jesu a hawlkhia ve maw? Jesu, Jesu na cih hangin vok na khawina leh ko inn ah hong lut kei o, dawi vok thatpa kon deih lo, paikhia, a sawlkhia lel hi ve. Vok khawi khempeuh Topa Jesu a hawlkhia hi lel. Gerasa khuate tawh kibang hi lel maw? Ahi dia le tua hi pah lel hi maw? Topa Pasian tua deih lo hi ven. A deih lo pen i deih teitei pen bel amah tawh lam pai khawm lo, pawlkhat kihi lo, lawmta kihi lo. Vok khawi ding a hanciamciamte tun ei Seven Day sungah zong pawlkhat teng vok khawi teitei lai. Jesu tawh kipawl nai lo hi lel ve. Tua pen bel a khawi umte pen bel manlang tah phiat ding kisam a ve. Tua ciang Jesu Khazih min peuhmah i deih a, Jesu Khazih honpa i deih nak leh aman bang deih a, bangci nuntak ding deih a cih pen i kan dingin ama deih mah i nuntak ding hi ziau lel. Bang hang voksa hong nesak lo hi tam maw? Dot kul kei, siang lo ci man siang lo ci suh pah ding hi lel maw? Tua ciang siang lo a kici khempeuh pen bel i nek teitei ciangah tun bak pen a siang lo nam, a siang lo nam ahi ciangah tua i nekna hang natna tampi tawh hong piang pah ta ve le maw? Tua pen en ip lah lailai maw? Voksa khawng pen ka sihpih ding hi ci lai, sihpih takpi ding hi ve, lauhuai mahmah maw? Tua ciang Topa Jesu hun zong lungah sa siang le siang lo pen na na khen lai hi. Tapa hun ah zong sa pen bel a siang lote siang hi ci nai tuan lo hi. En ni. Tua leh singlamteh khit ciangin, ci kei ni, singlamteh khit ciangin nungzuite in Pa hun la bei ta, Tapa hun la bei ta. Tun ei hehpihna hun i hih ciangin hong hehpih peuh leh man lel, bangbang ta zong ne suk mang lel ding a ci uh hiam? En kit ni ei maw? Sawltak a lian 15, a neu 19 le 20 en ni ei. Tua ahih ciangin keima ngaihsutna ah Pasian lamah a kihei hih Gentile mite nawngkaisak lo zaw-in milim biakna a kizang an khempeuh a siang lo suak ahih manin a nek loh nading uh, numei tawh khialhnate panin a kikep nading uh, a si luangkhiasak loin a kigawlmeksate le sasi khat peuhpeuh a nek loh nadingun lai i gelh zawk ding hoih ka sa hi. Hei ah gawlmek kithatsa a nek loh nading, sasi a nek loh nading uh gen ni. Kuate? Gentile, Greek mi, Gentile-te, Helata mi, a tuamtuam mi, mi siangtho lote ci ni, Pasian pia lote pawl sung hong lut cianga, hihte amau ban nek lo hi ciang gen ni ei cia a na genna hi. A piangthak ta, Jesu Khazih um ta hi ciangin tua sasi khawng zong ban zial mang lel ni ei ci hi lo hi ei. Ne lo ding khak ni ei, na na ci uh hi ei. Tua ciang pawlkhat ten Peter zu i mangmuhna hong gen kit. Johan, Sawltak a lian 10na sung sim dah ni ei. A lian 48na sung, a neu 10, a lian 10, a neu 48na, kholsa na na koi ung. A pek deda khat ah ganhing namkim om hi ven maw? Tua pen Peter zu tho inla, go inla ne in, Topa Pasian ci. Ken a siang lo a nin peuhmah khatvei bek ne ngei keng. Topa hi thei lo ding hi. Ngial, thumvei ngial, a ngial khit teh van a kilato mang ta. Siang ka cihte siang hi, siang ka cihte pen siang lo ci ken. Topa in tai tawh thuah lai ei. Tua ciang aw, hih ciang ki-et ciangah aw, hih pen sa siangtho hi ta hi. Sa pen nidangin Pa hun, Tapa hun in bel siang lo kici mah ei. Tu-in ei hehpihna hun sungah siang ta hi, nek ding hi ta hi, hong kici i siaipite hi ei. Lai Siangtho sang ongte hi ei. En sin ua le, Peter zong sa ne hia le. A nin a, a kingaihsun khat peuhmah pen khatvei mahmah ken ne keng a ci khit nungsang, Peter zu in Topa Jesu singlamteh tungah a si khit, van a kah khit ciang nungzuite hehpihna hunah hih mah ei ci-in ne lo hi ei. Siang lote pen siang lo mah hi ve aw, Pasian siang lo ci ahih manin hih pen bel bang tam maw, na ne lo hi, Pasian tanghial zong na ngial ngam hi ei. Ngial ngam hi ei maw, ngial ngam hi ei. Siang lo pen bang hang ne a hong sawl na hiam, ne peuhmah keng ken, ne ngei keng ci ngam hi ei. Ai ai, tun en nek sawm ziau lel maw. Ngaihsun siam Peter zong upna nei nai lo hi ve. Tuate a khat law ciang aw ka mang a ve maw ci-in maw. Tuate hong lungngai, ka mang a khiatna bang tam maw ci a lungngai lian laitakin Cornelius galkap mangpa, a sawl galkap mang, galkapte in Peter zu hih takah a zin a tung hiam ci aw a za ci, om mah hi ngei, hih tak kei mah hi ngei. Bang thu tawh zong ka galkap mangpa ka bupa hong samsak ve. Aw, hih mah ei, hong zui pah ni ngei ci ziau lel. Bang hang? Aman a mangmuhna sungah sa siang le sa nin om hi cianga, tua sa siang teng pen Judah mite tawh gentehna, sa nin pen Gentile mite tawh gentehna hi cianga, ken pen bel Judah mite kiang bek thu gengen, thu gengen, Gentile te kiang gen lo. Tun a siang lo pen Gentile te, go in nen hong cih pen a sa hi lo in ah, Gentile te hi mawk hi ciangin, tun a Gentile ten kei thuhilh ding hong kisamsak, Pasian sapsak le ka mang tawh kituak lian ei, kei hong zui ni ngei, no Gentile te hong paita ni ngei ci hong pai in, sa nekna ding hi lo in, tua sa nin le Gentile mite, sa siang le Judah mite a na gentehna, go in nen ci ciang Israel mite, Gentile mite khenken la a vekin gupna thu gen in cihna in, sa siang le sa nin a na khenna nei dek suai lo. Tua ciang amah hong pai in Cornelius inn a tun ciang mi ei bangah biakinn sung na dim ta, inn sung na dim ta. Tuate Peter zu hong dingin thu hong gen hi ei, tun a kammal ngai ni ei. Amaute kiangah, note mahmah in zong limtakin na theih ciat uh mah bangin Jew mite pen minam dangte kiangah hawhin a kikholh ding a ngeina hi lo hi. Ahi zongin mi khat peuhpeuh a nin hi ci-in ka ngaihsut loh nadingin Pasian in kei tungah a thu hong lak khin zo hi. Hei, hong lak khin ta hi. Tua ahih manin no kiang kong pai hi ci ve maw? Hei, ngaihsun sin ua le. Kua mi siang lo hi, nin hi ka cih lo nadingin Pasian hong lak khin ta hi a cih khit nungsang, no nidangin ken Gentile te kiang kong pai ngei lo. Gentile te le Judah mite a kikhen dan i tel hia? Judah mite pen sianga kingaihsun in Gentile te in a hawh leh tui bang a dawn ding hi leh, ei, na lawng nai kei aw ci lianin, a hai peuhmah a lawn leh siang lo kipai hi pah lel ve. Mi siangtho lote lawn pen. Tua ciang tui dawn ding hi leh a khut hih ci dawhsakin amau tui sung tuate tui dawnsak e. Kikhutsah lo. Omkhawm lo. Tua lo ciang om hi ciangah gupna thu gen ding pen bel a gamla a gamla hi lel. Tua bang kideihdanna pen Topan deih lo hi ciangah gen ta un, pai ta un ci-a a na genna hi ei. Tua ciah tua Gentile mite pen sa siangtho lo tawh, sa siangte pen Judah mi tawh hong gentehna, minam deidan lo ding a cihna hi ei. Tua pen pawlkhatte in sa nek ding a khuan la hi dek suai lo, hi dek suai lo. I Lai Siangtho thei lo dan. Tua leh 34 hong simsin, a neu 34na. Tua ciangin Peter a kamkai-in thuhilh ding kipan a, Pasian in kuamah angvan tuam nei loin, kua mi kua mi hi taleh amah zahtakin, a manin a gamta mi khempeuh a sanna thu teltakin ka thei hi. Ei, tu-in nidangin Judah mite bek gupna ngah ding kong ngaihsun hi lo lua, Gentile mi Pasian up leh gupna ngah lam thei ta i ngei te ti hong bang. Tua a kipansa a Gentile dawi biate kiangah gupna thu hong kigen in, ei pen i pianpi Judah mi hi lo, Gentile, ei kiangah gupna thu hong tunna ding tua hi ei. Tua sa siangtho lo pen bel a sianga hong suah. Tua sa siangtho lo pen bel nek ding cihna lo in, sa siangtho lo tawh kibangte pen bel ka sang ta hi a cihna hi ei maw? Sa nek khuan om nai lo hi maw? Om lo hi maw? Peter zu masa a lian 1 a neu 15, 16 en kit ni ei. Peter zu te kipanna. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah, keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un, na kici hi. Hei, tua leh hih Lai Siangtho pen kua Lai Siangtho ding? Siampi Laibu a lian 11 neu 44 pan 45na sung hong en kit o. Siampi Laibu a lian 11 a neu 44 pan 45na sung. Hei ah, hih takah Siampi Laibu a lian 11 a neu 40 le 45 pen bel. Hih takah Peter zu in singlamteh khit cianga hong sim pen a koi tak en kit. Hih Siampi Laibu hong man kit hi ei, hong nungmat hi ei, Lai Siangtho lui i cih pen hi ei. Hong sim o. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi. Tua ahih ciangin note ki-ap unla, kei siangtho ka hih manin note zong siangtho un. Leitungah a bokvak, a hontat ganhing khat peuhpeuh tawh note na kininsak tawm kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note Pasian ahi dingin Egypt gam panin note a hong paikhiatpihpa pen keimah Topa ka hi hi. Tua ahih ciangin kei siangtho ka hih manin note na siangtho ding uh hi, a ci hi. Siampi Laibu a lian 11 neu 44 le 45 pen hih takah Peter zu in hong sim kit, a sim, hih takah a kia hi nawn loin a Siampi Laibu pen a sim ziau lelin ama a sim pen bel Peter zu masa a lian 1 neu 15na sungah a sim hi cih pen a ki-at hi bekin maw, hih Lai Siangtho pen a sim hi eh man. Kei siangtho ka hih manin note na siangtho na kici hi, ute naute aw. Tua ahih manin tua kipansa in Siampi Laibu ah kigen siang le siang lo pen khen sitset ni, voksa ne kei ni, zusate ne kei ni, baksate ne kei ni, natna tuamtuam lut inteh a cihna ahi ve maw. Tua pen en thei kha lo hi ve. Lai Siangtho Thar sungah om lo a gen, na hih dek suai lo Peter zu mahmah in hih Siampi Laibu a na gengen pha hi ei. Tua hi ciangah ama huna Pasian mi siangthote in, nungzuite in, voksate a nene hi lo, sa siangthote a ban zialzialte hi lo, tua ei banga a uisan zong hi lo ve. Tua ciah ei pen a ki-uisan zaw cih ding a ve maw, Pasian te in a kikan nawn lo mawk ta a ve. Tua ciah, tua le tua pen en ni ei tun. Tun tuate suklawt se loin ban zialzial mang leng Topa Pasian bang hong ci muh tam? Isaiah a lian 10, ai, Ezekiel hong sim phot le lo, Ezekiel a lian 22, a neu 26. A siampite un ka thukham palsatin a siangtho biakna nate ninsak uh hi. A siangtho biaknate le a mawkmawknate khenna mel nei lo uh a, a tate uh tungah a siang le a nin a kilamdanna zong hilh lo uh hi. Sabbath-te zong donin nei lo uh hi. Tuate khempeuh hangin Israel mite in kei hong zahtak lo uh hi. A neu 31na. Tua ahih ciangin amaute gamtatna tawh kizui-in gimpiakna in amaute tungah ka hehna khahin mei in a kat bangin amaute ka maimangsak ding hi, Topa Pasian in ci hi, a hong ci hi. Ezekiel sungah maw, a siampite un a siang le a nin khen lo hi. Sabbath zong don nei lo hi. A tate a siang le a nin khensat vet lo hi, gen vet lo hi. Tua ahih manin amaute ka lungkim kei a, ni khat ni ciang mei tawh ka kangtungsak a, a vekin ka maimangsak ding hi, Topa in ci hi. Ezekiel in ci hi lo. Pastor Mang Bawi in ci hi, hi lo hi ei. Sia Daniel in ci hi, hi lo hi ei. Seven Day ten ci hi zong hi lo hi ei. Topa ahi kei mang ka ci hi. A siampite un ci ciang bang ci? Tuni siampite in sa siang le sa nin a khen kei lo pi uh. Sabbath tawh no buai buai lai maw, no Seven Day te. Ko buai nawn lo. Sabbath tan kul kei a ci uh hi ven. Tua manin Sabbath zong don nei nawn kei uh. Sa siang le sa nin zong khen kei uh. A tate uh cia, ama tate bel a pawlpi mite, a pawlpi mite, a tuunote hilh lo uh hi. Ka lungkim vet kei, a vek un ka maimangsak ding hi, a ci Topa hi ei. Seven Day te hi lo hi ei. Tua cia tua pen kitel ahih manin tunin ei teng hi taka ei tengin Topa thu mang ahih manin tuate a kizang lo hi zaw. I tel thei dia tua hi ei. I zat teitei a le Topa Pasian lungkim lo ding ahih manin mei tawh ka halmang ding hi ci hi ven. Pasian mei a a halmang teng gupna a ngah kit lai tam? Sodom le Gomorrah mei a kihal teng gupna a ngah kit lo tam maw? Ngah nawn lo ding. Noah tuicin tuna a si teng khempeuh gupna a ngah kit lai tam? Ngah nawn lo ding. Ahih leh tun sa siang le sa siang lo, a nin le nin lo, a khen lote, Sabbath a don vet lote mei ah ka halmang ding hi ci hi ven. Tua Sabbath tawh no buaibuai lai. Sabbath tanna tawh gupna kingah kei. Sabbath tanna lian tawh gupna kingah kei mah. Jesu Khazih pha loin Sabbath na tang gupna ngah kei niteh. Jesu Khazih pha loin voksa na tan hang gupna ngah tuan kei niteh. Ahi hangin Jesu Khazih na up hangin Sabbath na tan kei a voksate nek veve leh gupna tan niteh cihna ve. I tel thei dia hi takah gupna ngahna ahi lo hangin gupna hong tansak thei hi. Adam le Eva gupna ngah khinsa huana om. Hih singkate a nek lo sungin nuamta om hi ve aw. Ne ken ci singka a nekte gupna tan huan pan kihawlkhia ei. A nek lo, a nek man gupna pan kihawlkhia hi ei. Huan pan kihawlkhia hi ei. A nek lo sungte mah nuamta om hi ven. Tua hi ciangah hih takah gupna hong tansakpa pen kua? Satan. Na neh hang si kei niteh. Si hi ve aw, kihawlkhia ve aw, ute naute. Tua hi tun zong tua a siang le a siang lo a khen lote, a siampite tungah ci ciang i siate teng a ve, i siampite a ve. Maw, tuate Sabbath don nei kei uh a cite, tuate khengkhempeuh pen bel ni khat ni ciangin bangci ding, Adam le Eva huan mah kihawlkhiat mah bang amau zong a tawpna ciang mei ah kihal ding cihna a ve, a lauhuai hi ei. Tua ciang Isaiah lian 65 a neu 4 sim kit ni leh. Han sungah tu-in mun simtham ah zanin misite thu a dong mite, voksa ne-in amaute beel sungah dawi biakna sa mehtui a koih mite. A ban sim lai ung. Note kiang panin kote hong kituam koih ahih manin kihemkhia unla ko kiangah hong pai kei un, ci-in midangte tungah a gen mite, hih bang mite khempeuh a sang dingin a bei hun sung uh, a beisa hun, a beisa hun sungah a kiging tawntung hi. Hih bang mite ka thuak zo nawn kei hi. Amaute tungah ka hehna pen a mit ngei lo meikuang tawh kibang hi. Voksa meh, voksa a nenete, dawi ai a sansante, amau tungah ka lungdam vet lo a ka hehna pen a mit ngei lo meikuang tawh kibang hi. Voksa ne dia thu i ngetteh Pasian hehna meikuang tawh kibang. En bel thupha ngah dia ei kilam en. Na lamet sangin na lamet lo pen meikuang na tawh hong tu ding hi ta ve. Kei ci hi lo, Lai Siangtho ci hi ven. Ei kilam en en. I lamet lopi pen meikuang ngah kha ding hi ve. Ke, 66 a neu 15 pan 18 sim kit ni leh, 16 ciang sim masa aw, 15 pan 16. Bang hang hiam cih leh heh mahmahna tawh ama sinsona le meikuang tawh gim a pia dingin meikuang sungah Topa hong pai ding a, huihpi bangin a lengte hong pai ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in mei tawh thukhenna sem ding a, a mawh mi khempeuh tungah a namsau tawh thu khen ding a, Topa in a thah mite tam mahmah ding hi. Hih thukhenna tangtung maw, tangtung nai lo? Tangtung nai lo. Bang hun a tangtung ding? Mai thukhen ni hun ciang a tangtung ding. Tuate bangci, Pasian in namsau tawh thukhen ding a, meikuang tawh thukhen ding a, a thah mi tam mahmah ding hi. Thumang lo teng that ding hi ta ve. Mi gilo teng that ding hi ta ve. Tua a thah dingte kuate hiam? En ni ei, a nuai a 17 sim ni ei. A thah ding mite kuate pa hiam? Biakna huan sungah a pai dingin amaute kisiansuahin a kisiangthosak, a laizanga om pen a zuite, voksa le kihhuaina le zusasa a nete beimang khawm ding hi, Topa in ci hi. Bangteng pa ding, voksa nete, zusa nete, siangtho lo hi a ci khempeuh a nete, beimang khawm ding hi, Topa in ci hi. Tua leh voksa mahmah pen ka sihpih ding a cite pen bel hih takah si ding maw, hing ding? Si ding, si takpi ding hi. A gen pen tangtung lo ding. A prophecy pen man mahmah ding ahi mah maw? A man mahmah hi. Bang hang? Voksa nete mei ah ka hal ding hi ci hi ven. A cipa kua hia leh Isaiah hi lo. Kei zong hi lo. No zong hi kei uh teh. Pasian hi ve aw, Pasian hi ve aw. Ka thah mi tam mahmah ding hi a ci sungah voksa nete pa ding, zusa nete pa ding, siang lo hi a kici khempeuh a nete a pa ding hi ve aw. Tua ciangah i siaten, i siapiten bang a tan pilna a neih ta zongin, phamawh kei hong cih hangin Satan na neh hang gupna tan kei inteh a cih mah banga, hih na neh hang gupna tan kei hong ci hi ve aw. Tuate zui kenla, tuni kei thugen hong mang peuh leuteh, lungah voksa nehna hangin a zi hong kizu lo ding hi lel ei. Ni khat ni zong voksa neh a zi kizu ding hi ei. Tuni kong genna a za khempeuh in voksa neh na hi uh leh ne nawn kei unla, zusa neh na hi uh leh ne nawn kei unla, Siang lo hi, sa ning ka ci khempeuh a ne, na ne nawn kei leute, voksa nete ka that ding a cih hun ciang nang pa lo nite suakta kha ding na ve. Na man nop kei teitei uh leh na si teitei ding cihna a ve. A lauhuai hi ei. A lauhuai. Hih bangte pen i siate hong gen lo. Bang hang, Ezekiel sungah a siampite un a tate a sa siang la siang lo hilh lo hi. Sabbath zong don dei lo hi. I siate Sabbath thupi kei, sa siang la siang kisai kei a cici ei nungzui. I Lai Siangtho in, hih i Lai Siangtho tawi-ah a siang la siang lo gen hi ven. Hih i Lai Siangtho pen Seven Day te bawl hi lopi. Ei Tuiphumte, pawl dangte bawl hi lo maw? Amah mahmah atin zui lo. Napi in ah mu lo ding uh a, ngai napi in ah za lo ding uh hi. A kampi tawh kei hong zahtak a, ahi hangin a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Tuate nungzui lo ding. A sianga gen a maw? Pasian nung mah zui ding. Tua ahih manin hih Piancil pana Topa Pasian lampi hong phuh pen, Topa Pasian in sa siang le sa siang lo ne lo ding hong ci Israel-te hun, Topa Jesu hun mahmah. Ahi zah Pa hun i cih hun sung zong sa siang le sa siang lo na om tham lua. Tapa hun ah na om tham lua. Hih hehpihna hun ah zong a na om tham lua banah mai thupi, thu kikhen ni hun ciang zong voksa ne, zuasa nete, Sabbath zang lote a vekin ka maimangsak ding hi a ci Topa in ni khat ni ciang thu hong khen ciangin tuate hong pa ding ahih manin lampi lui i ci Eden pan hong kiphut hi. Piancil an bek nek ding hi a, tua Piancil an ahi lo sa siangtho lote nek ding hi lo hi. I nek teitei leh ni khat ni ciang meikhu hong kihal ding hi. Tua ahih manin siapite in, i siate in a gengen hang um nawn kei unla, Lai Siangtho na ku unla, hih teng na sim leute, na sim leute ni khat ni ciangin suahtakna ngah zaw ding. Jesu Khazih um khempeuh in vantung gam ngah miaimuai ding hi dek suai lo. Na up hangin voksa na nek leh gupna ngah lo ding hi pah ziau lel. Bang hang? Voksa nete mei a ka hal ding ci khin nawn zang, mei a kihal teh gupna ngah nawn kei ve aw. Tua ciangah mei a hal ding om kei in, gupna na ngah mah bangin, gupna na san mah bangin Topa kammal hong sang ve uh aw, san ding hi ve aw. Tua ciang ni khat ni ciang, ni tawp ni hun ciang, thu hong kikhen ni hun ciang leh na buai kha ding hi. Tua ahih manin a tawpna ah tun kikum ni ei. Tawntung nuntakna singgah pen, hinna singkung pen, hih nek lo ding singgah a nekte Topa Pasian in hih singgah pen vantung mite cingsak ta, nek hun pia nawn lo, kimansuah ta hi ei. Ahi hangin Mangmuhna a lian 2 a neu 7na sungah, Mangmuhna a lian 2 a neu 7na sungah Topa Pasian in kamciam khon hong pia kit, hih nek khon hong pia kit ding hi ei. Nek lo ding singgah i nek manin hinna singgah a kitan. Hong sim kit dawh leh. Tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mite tungah Pasian huan sunga om nuntakna singgahte a nek theih nadingun thu ka pia ding hi. A gualzote in ci hi. Hih tengah Adamte in guallelh ahih manin, nek lo ding singgah ne ahih manin kihawlkhia in nuntakna singgah tan ne thei lo. Ahi hangin tu-in ka hehpihna tawh a gualzo mite in nuntakna singgah ka pia kit ding hi. Na gualzo leh bangci ding, ne ken cih teng na nek teitei leh hih singgah ne lo ding. Hih singgah pen koi a om? Vantungah om nuntakna singgah. Gupna a ngah khempeuh pen a ne ding ahi teh, hih ne ken cih teitei, a ne teiteite pen mel hih a gualzo nawn, guallelh, Adam bang guallelh hi ciang hih singgah ne lo ding. Ahi ciang i tansa singgah i nek theih kit nadingin ne ken cihte ne loin, sem in cih sem in, bawl in cih bawl in, Pasian sitsi se tuan loin, Pasian cih bangbang mangsuk ziau leng, upna tawh nungta peuh leng, hih takah nuntakna singgah nek khon Topa'n hong pia kit ding hi ei. Hih singgah na ne nuam uh hia le? I nek nop leh bangci ding? Ne ken cih pen tun zong om lai ve aw, voksa ne ken, sa siangtho lo ne ken, zu dawn ken om hi ve aw. Tuate na ban zialzial leh meikuang hong kizial mang ding hi. Na nek kei a, na gualzawh leh nuntakna singgah na ne kit ding hi. Tua ahih manin i hun sawt ta hi ciang tua ciangsak ni in ah, nuntakna singgah a ne zo dingin mimal khempeuh Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Pai le, lungdam hang ei mete, tuni in ah i lunggulhna bang tektek in ah siapa in ah kitel takin ah hong genkhia ahih man nakpi takin lungdam hang. Tuni tak a siapa i hong thugen pen bang hiam cih leh a tu cho in ah ban zial lo ding. Ciahpih ni maw guai, ban zial lo ding. Seventh Day Adventist i hih hangin ah a ban zial thei pawlkhat om lai mawk ahih manin ah, tuni in ah siapa i thulu tawh kizui in ah nuntak tawntungna singgah i nek nop leh ban zial lo ding hi hang. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le tu-in ah i hunte zong hong sawt to ahih manin ah, lamakaite in ah la hong tel hen la, tawpna la i sak khit tak ciangin ah siapa mah in ah hun zawhna, hun zawh lungdam kohna hong nei ding hi. Siate lam pan zaksak ding om pak dia sia. Zaksak ding in ah, tua i siapa i sermon khat bek tawh zong, i siapa i sermon khat bek tawh zong mate, tui kiphum nuam, lungsim a kipia, a songphiatte pen kingah lua hi maw. Gentehna in ah Bible study tua bang tua bang nei nai lo ka hih manin ah ci peuhmah lo ding hi hang. I kisapnate pen tui phum dingin ah siate'n zong i kisap bangin ah Bible study hong kipiak beh lai ding. Ahi na, en ah tui phumna ah tua a course kim ci masa lo ai ve maw, i khensatna ai ve. Khensat ding, tua khit ciangin ah tua thu pen hoih taka sin kik ding. Tu-in ah li le nga bang pha ta maw, min hong kipia pen. Tua ahih mah, Sabbath ni ciangin ah, tua pen tui kiphumna nei ding hi hang maw. Tua ahih manin ah a lunglutte siate hong contact un, mi li le nga bang pha khin hi. Kai lo ding hi. Nu le pate, pawlpi mite zong maw, hih hun om laitakin ah tui kiphum ding. Tua khit ciangin ah siate'n a kisam banga zong hong naulaih ding. Sabbath sima i sermonte zong pen a taktaka doctrine hoih, tendan hoih mahmah. I tate'n tua zong a ngaito dinga a picing to semsem ding hi ei mate. Khangno laitakin ah tua Pasian a ding kipia a kituiphumna panin ah Topa in ah amaute lampial lo in ah picingsak ding hi cih lungsim tawh i tate zong hanthawn ni maw. Hanthawn ni, tua gen nuam ing ei. Hun hoih laitakin ah i khensat ding kisam mahmah hi. Mi li le nga bang pha khin maw. Kibehlap thei lai hi ci hong zanuahsak ing ei leh lungdam. Khai le, hun zawh Pasian min phat nadingin ah ZBC 251, tuuno si tawh na kisawp zo hiam cih i vekpi-in dingin ah sakhawm ziazia ni. A siangtho ngah ding Jesu kiang na pai hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? A thupha kicing dingin na um na hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Tuuno a sipha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh vuk bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Nisimin Topa kiangah lam na zui hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Kithat a thuak Topa kiang na pel ta hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Tuuno a sipha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh vuk bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Kumpipa hong pai ciang na puan siang dingin tuuno si tawh na kisawp ding hiam? A bawl innpi nuam a lut theihna dingin tuuno si tawh na kisawp ding hiam? Tuuno a sipha tawh Vangliatna minthanna kicing Topa Pasian, hun khempeuh nong zawhpih lungdam kong ko uh hi. Tuni na tate in nangma gupna kong sahna tawh kizui-in nangmah in siang le siang lo nong khensak mah banga a khen thei sitset dingin lungsim khensatnate hong neisak inla, a nin a kici voksa, zusa le a siangtho lote, a lawnglawng a nene hi loin hih a lawngte ni khat ni ciang si ding cihte tel thei-in, ko mahmah a kipan ka nu ka pate te zong, ka lawm ka gualte te zong, unau sanggamte hoihtak hil thei-in, meikuangpi tawh mi kihal ciangin pauan loin nangma gupna a ngah thei teitei dingin mimal khat ciat tungah khensat siamna hong guan inla, nuntakna thak hong guan ta in. Hih tak hong pai u le nau khempeuh tungah na thupha hong tungsak inla, lungkhamnate lungnopna hong guan inla, dahnate nopna tawh hong laisak inla, damlote damna hong guan inla, na Kha Siangtho hong ompih ta in. Tua banah tu laitakin a lungkham hi Kimpu zong Topa aw, a omna pansan suahtaknate hong guan inla, zing ciang nangmah tawh biakna hong nei khawm a, nangma Sabbath te hoihtak hong dawn thei a, biakna a nei thei nadingin a haksatna, a buaina pansan suahtakna hong guan inla, amah bek hi lo, amah bang a lungkhamte hong suahtaknate hong guan ta in. Na khempeuh nangmah hong vaihawmpih inla, hong gualzawhpih in ci-in Topa Jesu min suan khutsuk kong ki-ap hi, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen.